Komið sæl, ég býð ykkur velkomin til 40. Og annars fundar sveitastjórnar í Rangárþingi ytra. Hér í upphafi lögð fram dagskrárbreytingu þannig að liður 2.11 verði sérstaklega tekin út, það til að álista með auðlindastefnu og liður 12 á fyrirliggjandi dagskrá falli þá út. Það samþykkt. Það samþykkt. Og þá gef ég orðið sveitastjóri til að fara yfir nokkur atriði og rekstri sveitufélagsins. Já, takk fyrir ráðinni. Þetta hefur nú verið annað saman tími við rekstur sveitafélagsins og afar skemmtilegur. Það hafa verið, við hefum verið að keppast við að framkvæma áður heldur en að veturinn gengur endanlega í garð, reyndar kom, er hann kominn og það var hérna. Snjór og ófærð svona aðeins og hefur pínlítið tæfið en samt hefur hann gengið ágætlega bara við þessa gatnagerð sem við erum í. Og þess aftar, flest af því sem maður hefur verið í áberandi í rekstri sveitafélagsins en nú til umfjöllunar á þessum fundi, þannig að ég ætla svo sem ég geti að vera lengi hann með því að tiltaka það. Það eru auðvitað verið ótal fundir í kringum fjárhagsáætlunar gerð og öll þessi byggðarsamlög þau hafa verið að funda og ganga frá sínu rekstraráætlunum og sínu verkefni fyrir næsta ár og þetta nú allt meira minna til umfjöllunar hérna hjá okkur í dag á þessum stóra og mikilvæga fundi. Þá langar mig að nefna eitt sérstaklega sem að við erum að keppast við, vera ákaflega skemmtilegt og mikilvægt verkefni fyrir sveitafélagið okkar og það er að hrinda í framkvæmd þessum áherslu atriðum í hinni nýju og glæsilegu atvinnu og nýsköpunarstefnu sveitafélagsins. Þar höfum við unnið mikið í núna upp á síkastið undan þarnar vikur í rauninni í þeim þætti sem að snýra að grænum iðngörðum. Og afar spennandi vinna, við höfum, sem sé, erum að vinna þar með Orkídeu sem er verkefni sem er í gangi hér á Suðurlandi. Samstarfsverkefni nokkur aðila, þar á meðal Háskólafélag Suðurlands og Landsvirkjunar og fleiri. Og þau hafa verið að vinna með okkur í þessu og skoða möguleikana. Við höfum verið að funda með Landsneti sem undirbúa tvöföldun á raforkuflutningi hérna um okkar sveitafélag. Og við höfum verið að funda með einni Rarik og átt viðræðið við meðan hans langræðsluna um Gunnarsholt, hvort það væri hægt að sjá fyrir sér einhverja slíka starfsemi þar í framtíðin og menn sjá tækifærin allstaðar í þessu. Og við erum þá að bæða skoða hvaða verkefni gæti fallið undir svona græna inngarða, þetta gæti fallið að til dæmis þeirri aðstöðu sem við höfum á strönd í kringum sorpstöðuna og það eru auðvitað okkar land sveitafélagsins þar eða þá í Gunnarsholti, við höfum verið að líta fyrst og fyrst á þessa tvo staði en við erum enn í þessari vinnu að vita að sem sé kanna hvort við getum ekki skaffa nægt rafmagn eða nægja raforku vita því það er lykilatriði. Og það eru afar ánægjuleg tíðindi á þeim vettvangi myndi ég segja, þannig að á næstunni verður að segja betur frá þessu en við erum sem sjá á kafi í þessu. Menn sjá fyrir sér ýmislegt garðyrkju í stærri stíl, stórskala, menn sjá fyrir sér kornþurkun í mögulega, menn sjá fyrir sér framleiðslu á rafelsneiti og fleira mætti nefna sem að er afar spennandi fyrir hérna grænu framtíð og sjálfbæru sem að við erum öll að fjalla og þráum svo heitt. Þannig að það er mörg tækifæri fyrir sveitafélagið okkar á þessu svið. Mér langar allir að nefna þetta, takk fyrir öllu. Takk fyrir það. Þið er eitt og dagskráða samráðsnefnd Rangárþings ytra ásagt. Hreppsfundur 2. Það er vísa til umfjöllunar einstaka liði en fundargerðin öðru leyti til kynningar. Tekin út liður 1.1, Lundur, stjórnarfundur númer 9. Þar er niðurstaða samráðsnefndar. Valtýr Valtýrsson fór yfir minnisblað með samantekt um kaupa búnaði og frágangi lóðar sem hefur fallið á byggingareikning Lundar en útlagður kostnaður er 49.402.090 krónur. Fjármagnskostnaður er að auki 4.143.749 krónur
og framkoma reynt hafi verið að fá ríkisvaldi til að koma að þáttöku í fjárfestingu í búnaði og lóðafrágangi, en það hefur ekki gengið eftir enn sem komið þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir yfirstjórnar Lundar og fulltrúa sveitarfélaganna. Málið var rætt og ákveðið að vísa minnisblaðin til afgreiðslu hjá sveitarstjórnunum samþykkt samhljóða. Og hér lagt fram minnisblað um kostnað vegna innbús nýbyggingar og frágangs lóðar á Lundi, hjúkrunar og dvaraheimili, sem hefur ekki tekist að fá ríki til að taka þátt í enn sem komið þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir. Í minnisblaðinu kem fram að Rangaþing ytra hefur á árinu 2021 greitt 44 milljónir til byggingarsjóðs Lundar til uppgjörs á þessum kostnaði og það lagt til að sveitarstjórn samþykkja greiða þessu til viðbótar 2.317.151 til byggingarsjóðs Lundar og hefur sveitarfélagið Rangaþing ytra það greitt 86,5% af öllum útlögðum kostnaði og fjármagnskostnaði sem út af stóð hjá byggingarsjóði Lundar. Gert ráð fyrir að sveitarfélagið Ásahreppur standi skil á þeim 13,5% þeim sem þá standa eftir og er það í samræmi við hlutfærslegan fjölda íbúa 1. janúar 2021 í sveitarfélögunum tveimur. Orðið lausnum tillöguna. Margrét Harpa gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Ein forvitin spurning, er Ásahreppur búin að samþykkja að greiða sinn hlut? Er það komið skriflegt frá þeim að þeim munu greiða sinn hlut? Takk. Takk fyrir það. Það hefur ekki verið tekið fyrir hjá þeim, mér vitandi. Aðrir hafa ekki kvatt sér hljóðust þeir sem getur samþykkt gefið merki. Þeir sem á móti. Til enn samþykkt með 4 atkvæðum, 3 sitja hjá. Margrét Harpa. Já, ég ætla bara að fá útskýra hjásetti með stuttri bókun. Ég sendi hann á ágúst. Gjörðu svo vel. Bókun álista, fulltrúum álista í sveitarstjórn Rangaþings ytra finnst óábyrgt að samþykkja að greiða þennan kostnað þegar ekki liggur fyrir samþykki Ásahrepps á að greiða það sem út af stendur og sitja því hjá. Og undir þetta rituðu Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Takk fyrir það. Liður 1-2, samráðsfundur Ásahrepps og Rangaþings ytra, niðurstaða samráðsnefndar. Það rætt fyrirkomulag samráðsfunda. Það samþykkt samhljóða að halda slíka samráðsfundi með svipuðu sniði og hefur verið. Það er áætlað að halda fund 22. febrúar 2022 klukkan 16 fyrir árin 2019 og 20 og síðan 3. maí 2022 klukkan 16 þegar ársreikningar fyrir árin 2021 liggja fyrir. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun samráðsnefndar fyrir sitt leiti. Orðið er laust. Engin hversu hljóðs þeir sem geta samþykkt geimerki. Til að henni samþykkt samhljóða. Liður 1-3. Samþykktir og þjónustusamningar Rangaþings ytra og Ásahrepps, niðurstaða samráðsnefndar. Ágúst Sigurðsson fór yfir tillögu þess efnis að uppreikna þjónustugjöld vegna þjónustusamninga miðað við 80% launavísitölu og 20% neysluverðs 42 þar er vísað til umfjöllunar einstaka liði en fundargerðin að öðru liti staðfest. Tekin út liður 2.11 til að álista auðlindastefnu og þá neyðist að byggðaráðs að tilhjönu væri vísið til sveitarstjórnum til ágreyslu. Ég ætla að bjóða ykkur að fylgja þessar tillögur hlaði. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Það kannski kom ekki fram í fundargerð byggðaráðs. Það kom ekki fram, tillagan kom ekki var ekki sett inn í fundargerð byggðaráðs. Þannig að það væri, við óskaði eftir að hún verið sett konkrétt inn í fundargerð sveitarstjórnar. En tillaga mín er sem sagt að ég legg til að unnin verði auðlindastefna fyrir Rangaþing ytra og meðan svo vinna er í gangi verði auðlindum í eigu sveitarfélagsins ekki ráðstafa. Og ég sendi en greinargerð núna fyrir sveitarstjórnarfund og hún hljóðar svo. Tilgangurinn með gerð auðlindastefnu er að skilgreina þær auðlindir sem sveitarfélagið býr yfir, meta verðmæti og gildi þeirra fyrir samfélagið með það fyrir augum að auðvelda vinnu við ýmsar áætlanir og rekstur sveitarfélagsins. Kostur auðlindastefnu eru meðal annars þessir, að sveitarfélagið sé beinn gerandi í stjórnun auðlindasveit í sveitarfélaginu, að samfélagið og íbúar þess njóti góðs af auðlindum í sveitarfélaginu og að nýting auðlinda sé sjálfbær. Auðlindastefnu hefur mikilvægt gildi til framtíðar, hún getur auðlinda skipulagsgerð, stutt við þróun í ferðaþjónustu og hámarkað virði fyrir auðlinda sem taldar verða til neti af einhverju tagi. Við teljum að þetta sé mál sem ætti að gangi gegn þessi tillaga ætti að verða samþykkt þar sem að báði stefnulistar voru með þetta á sinni stefnuskrá fyrir síðustu kosningar að gera auðlindastefnu. Þannig að við óskum bara eftir því að meiri hluti taki vel í þessa stefnu, geða þessa tillögu. Takk. Takk fyrir það. Orðið er laust. Magnús, gjörðu svo vel.
Já, mér langar bara að hérna, eins og ég skil auðlindastefnu, það það að við skilgreinum þær, við ákveðum og við skilgreinum hvað við eigum, á hvaða formi það og hvort að þessi verðmætt fyrir okkur, hvernig það sé verðmætt fyrir okkur. Og þetta geta verið náttúruauðlindir, þetta getur verið land, vatn, vindorka, sögulegar, menningarlegar, minjar að menningarlegar auðlindir af einhverju tagi. Þannig þetta er ekki bara eitthvað svona mjög afmarkað, þetta nær yfir allt, þetta er það sem gerir okkur að samfélagi, þetta er það sem gerir okkur og samfélaginu finnst dýrmætt, samfélaginu finnst skipta máli og síðan þegar við erum búin að átt okkur á því hvers konar auðlindir við eigum hverja þeir eru, þá getum við farið að ráðstafa, þá getum við farið að hugsa hvernig viljum við ráðstafa, viljum við selja þær, leigja þær, kannski og sem bara viljum við alls ekki selja. Þannig að hérna og að því að það var nefnt þetta áðan hérna tengsl við atvinnum nýsköpunarstefnu, að þá er alveg rétt að atvinnum nýsköpunarstefna og auðlindastefna tala saman alveg eins og Lego. En að búa til auðlindastefnu er það að átta sig að hvað eigum við og svo getum við gert eitthvað við það. Þá finnst mér að atvinnum og nýsköpunarstefna hvað hún er svolítið svona, hún er svona næsta skref, hún er komin í gang og það er bara fínt. En það er þessi grunnur sem mér finnst vant. Það er út af því gengur. Takk. Ingur Gjörsvöf? Já, ég ætla að benda bara á sko að inn í auðlind. Þá eru, eins og við var að byrjað á aðeina, það eru menningar og sögulega verðmætti sem það eigum mikið af. Ég getum tekið sem til dæmis keldur sem á miklu og merkilega slú og oddi náttúrulega sem er lampa. Nú svo eigum við eins og djúp og stíp og stíplutnar það. Þetta eru mjög merkilega framkvæmdi og svona er bara víða sveitafélagið og við þurfum að bara koma þess á heilstætt form bæðisögu og öðru slíku og náttúrulega auðlindum eins og vatni og vindi og öðru slíku. Þannig að við höfum að göngum aðeins sem við vísu og þeir sem að koma í sveitarstjórnum á eftir. Við þurfum að fara að koma aðeins bara eitt stað. Og ég held að sko atvinnu og stefna verði alltaf að byggja, sem sagt að byggjast á þeim grunni sem að gerði lagur í auðlindar stefna og hvernig við ætlum að móta auðlindar. Takk fyrir það. Þú nefnir, af því að það nefnt hér tenging við mitt atvinn og nýsköpunar stefnu, hvernig sjáu þið þá framkvæmdina fyrir ykkur við þessa auðlinda stefnu vinnuna? Er það að hafa hana sértæka eða tengja hana við atvinn og nýsköpunar stefnuna? Við teljum að hérna, þetta tengist nú allt mjög mikið og eru þið eitthvað búin að skoða kostnað við auðlinda stefnu að vinna við hana? Við höfum ekki farið út í að kostnaða með þetta, þar sem að við vissum ekki fyrir fund hver ástæða meiri hluta væri til þessara tillögum, við vissum það ekki og við förum ekki út í þá vinnu að kostnaða með þetta hluti ef að það er ekki vilji til að gera það. Við teljum að það væri hægt að fara á stað með auðlindastefnu með því að láta vinnana í nefndum, fari til fjármagn til funda og það ætti að duga til að koma stefnun á stað. Það hefur ekki staðið hingað til að gera viðauka út af einhverjum smámálum. Það eru komna 7 viðaukar á þessu ári. Þannig að við sæjum ekki að þetta væri það mikil kostnaður, að það væri ekki hægt að bregðast við því ef að það væri vilji til. Jafnvel væri líka bara sveitafélagið er náttúrulega þá öllu jafna hefur verið það lánsum að tekjur okkar hafi verið umfram áætlanir, þannig að það ætti alltaf að vera afgangur, en það getur vel verið að það myndi, maður á ekki ganga út frá því. Þannig að við höfum ekki farið í þá vinnu að gera kostnað. En varðandi þetta hvort er hærra auðlindastefna eða atvinn og nýsköpunarstefna, ég tel að auðlindastefna hún er í rauninni yfirgrips meira plagg. Það er stærra plagg til lengri tíma og það er meiri svona yfirlitsplagg. Síðan er geti atvinn og nýsköpunarstefna, hún geti útfært nánar hvað við viljum gera með þessar auðlindir. En það er fyrst og fremst að sveitafélagið
þarf að gera sér grein fyrir hvað við höfum í höndunum, hvað við eigum og hvaða tækifæri eru hérna. Og það auðlindastefna myndi taka á því. Svo væri aðra stefnur eða aðrar ákvarðanir sem myndu útfæra hvað við viljum með þessar auðlindir. Takk. Takk fyrir það. Ágúst, hversu er? Já, þetta bara að leggja aðeins orðið beinni. Bara alveg frábært verkefni að vinna svona auðlindastefnu og það hefur svo sannarlega verið á dagskránni að gera það. Við röðum svo reyndar í þegar Hólmur var komin þannig að við byrjuðum á atvinnu og nýsköpunarstefnu og fannst einhvern veginn að það væri mikilvægt og hérna, en þetta hefur ekkert farið frá okkur þetta verkefni og maður þegar maður skoðar hérna, auðlindastefnur hjá þeim sveitarfélögum sem hafa markað sér svona stefnu þá eru nú keimlíkar reyndar og en þá er mjög gegnumgangandi orkunýting. Það er svona stóra málið í flestum þeim auðlindastefnum sem ég hef séð. Nú ég vil minna það að samtök sunnlenska sveitarfélaga þau hafa markað auðlindastefnu fyrir allt Suðurland. Við erum auðvitað að hluta því. Þannig að þar má læra margt sem að þar var búið að vinna mikið og í alls konar nefndum og við tókum þátt í því. Þannig að þar er hægt að sækja heilmikið efni. Og svo er náttúrulega þetta sem að skiptir okkur gríðarlegu máli hérna í Rangárþingi ytra hugsið ykkur. Við framleiðum hvað innan okkar sveitarfélags eða innan þess á því landsvæði sem að við eigum framleiðum eitthvað 65% af allir raforku sem notað á Íslandi. Og við þurfum auðvitað og höfum talað það margoft. Hvernig getum við gert okkur meiri verðmæti úr þessu hérna heima fyrir? Ekki bara senda þetta í álver og stórnotendur hérna einhverstað annað stað, heldur nýta þetta meira hérna heima, heldur en bara til að hita upp hús og kveikja ljós, sko. Og það er nú einmitt það sem er mjög spennandi í þessari atvinnu- og nýsköpunarstefnu sem ég, hérna, sem verið að hringa í framkvæmd, sem ég nefndi áðan, að það er heila málið. Það er einmitt þetta, að hvernig getum við nýtt raforkuna hérna heima fyrir. Og ég held að þetta sé mikill grunnur og forsenda í auðlindastefnu og auðvitað er hún grunnur fyrir allar okkar stefnur í sjálfu sér. Takk. Takk fyrir það, Ágúst. Magnús, gerðu svo vel. Já, takk. Það er alveg rétt að orka er lögð til grundvallar í þessum auðlindastefnu mjög mikið. Það er bara skiljanlegt og eðlilegt. En við erum, ég er svona svolítið talsmaður annara gerða af auðlindum. Við erum endalaust að skilgreina nýjar auðlindir, eitthvað sem við hérna, tökum sér sjálfsagðan hlut og hérna áður og allt í hennu er þetta orð auðlind. Það hvert einasta mannsbað talar loftslagsvanna og lofti. Hver hefur hugsað loft sem auðlind, eða það sem við erum að anda á. Það er bara í jólu að þetta verður tókst okkur súrefni inn. En skiljið það er hérna, við erum svona svolítið nýjum tímum í þessu skilgreiningu og ég helst að vera í þó, hérna, þetta getur lært ýmislegt af hérna, stefnum annarra sveitarfélaga, sjálfsögur og hérna, sunnlensku, hérna, sunnlenska blanki líka. En það er holt fyrir okkur að fara í þetta. Hvað er við? Lífræna efni, lífrænu málum svolítið mikið við Ágúst tengstu strönd. Þannig erum við að skilgreina eitthvað sem er bara eitthvað sem myndum, einu sem er bara kastað og í hólu og ekki vita af. Nú er það bara styrkt rannsóknarverkefni þetta og sveita fyrir stórum fælum. Þetta er mjög merkilegt. Þannig að þetta er allt, við erum að gera hlutin á nýjan hátt. Það er það sem ég vil að þetta sveita fyrir að gera. Það sé svolítið töff og það gerir hlutinni svolítið á nýjan hátt og fórum. Takk fyrir það. Ingvi, gjörðu svo vel. Já, ég er hérna, það er bara þegar svona sjón að segja koma þessum rómur. En þannig að Gústi talaði hérna að hjá öðrum væri þetta aðalega orku. En það er ekkit sem segir það að við þurfum endilega að fara að upplættur öðrum. Við getum alveg komið með okkar eigin stefnu sem er mjög viðtækari og tekur inn miklu fleiri hluti af því að alls þessi verðmæti eða þessi auðlindir er eitthvað sem við komum til með að reyna að nýta eins og við getum til hagsbóta fyrir sveitarfélagið og íbúa þess. Takk fyrir það.
um það. Haraldur? Nei, bara tek undir orði yngvað og annar sem hafa tekið við máls, það allt undir í þessu. Það skilja það. Og þú orkar sér alltaf að stóða hluti á okkar tilveru hérna í Rangarþingi ytra, þá verðum við auðvitað hafa aðra hluti með það, það segir sig bara sjálf. Jafnvel loftið, andrúmsloftið, þess að bara komið til Kína við þetta nú að eða sér myndið það, það er ekki alveg sjálfgefið að hafa sér eitthvað gott. Takk fyrir. Takk. Þeir eru ekki hvað til hljóðs. Nú fer ég eins og til aukt þeir sem geta samþýtt hann að geða merki. Þeir sem eru á móti. Til henni er hafna með fjórum atkvæðum, þrír samþykja. Dýlistið með bókun. Það er engin ágreiningur það í sveitarstjórn Rangárþings ytra að mikilvægt er að vinna auðlindastefnu fyrir sveitarfélagið og fulltrúar D-listann vilja svo sannarlega vinna að því. Við eins og var höfnum tillöguna á þessu formi, nýlega höfum við lokið vinnu við metnaðarfull atvinnu og nýsköpunarstefnu og erum nú að hrinda henni í framkvæmd. Margt í hinni nýju atvinnu og nýsköpunarstefnu sveitarfélagsins tekur á þáttum sem yfirleitt eru teknir með í auðlindastefnu og því þarf að meta hvort útvíkka eigi fyrrnefnda stefnuna þannig að hún taki á öllum þessum þáttum. Þau sveitarfélög sem markað hafa sér stefnum auðlindir hafa öll lagt hvað mest áherslu á orkunýtingu og atvinnustarf sem tengda henni. Í Rangárþingi framleiddur bróðu parturinn af þeirri raforku sem drífur Ísland áfram og því liggur beint við að hluti raforkunar sé markvist nýttur innan héraðs. Samkvæmt hinni nýju atvinnu og nýsköpunarstefnu, það liggja mörg stærstu tækifæri héraðsins í því að vinna að orkufrekum grænum verkefnum, til dæmis grænum iðngörðum. Slíkar hugmyndir hljóta að vera megin inntak auðlindastefnu og því mjög mikilvægt að sameina stefnumarkmið sveitarfélagsins á þessu sviði í einum farvegi markvissrar auðlinda atvinnu og nýsköpunarstefnu. Fulltrúar D-lista telja eðlilegt að í stað þess að vinna sérstaka auðlindastefnu þá verði hinn nýja atvinnu og nýsköpunarstefna sveitarfélagsins útvíkkuð þannig að hún taki á þeim þáttum sem gjarnan eru teknir fyrir í auðlindastefnu sveitarfélaga. Tækifærið verði nýtt þegar atvinnu og nýsköpunarstefna sveitarfélagsins verður endurmetin eins og stefnt er að í október 2022 og talið við því rétt að koma fram með tillögun á breyttu formi og stefnum að því á næsta fundi sveitarstjórnar. Margrét Harpa? Já, okkur þykir leitt af því að við hafnað eigin stefnumáli og svona er þetta bara og ég er með bókun sem ég var að senda á hérna, sveitarstjóra. Það er ég má lesa Fulltrúar álista í sveitarstjórn Rangárþings ytra furða sig á að fulltrúar D-lista felli mál sem er á stefnuskrá þeirra fyrir þetta kjörtímabil. Báðir listar voru með gerð auðlindastefnu á stefnuskrá sinni og því ætti að vera auðvelt að sammælast gerð hennar. Og undir þetta ritum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Takk fyrir það. Við förum í lið 3 hér sem er hérastefnd 7. fundur, fundagerð frá 27.10.2021 og ársreikningur 2020. Það lagt fram til kynningar og liður fjögur hérastefnd 208 eða fundagerð frá öðrum 12.2021 og fjárhagsáætlun 2022. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstra áætlun fyrir hérastefnd Rangárþinga fyrir árið 2022. Orðið laust. Engin hversu hljóðust þess og Margrét Harpa. Já, það bara varandi hérastefnd þá bara finnst mér ánægjulegt og veki athygli á að þarna verið að auka skapa nýtt starf eða auka starf sem hér að skjálavörður. Við erum með manneskju hlutastarfið það núna en það á að gera fullt starf úr því þar sem að bara verkefnin hafa aukist og verður bara spennandi að sjá það að búið að auglýsa eftir umsóknum í þetta starf og verður bara spennandi að sjá hvort að einhver úti þarna sjá ekki tækifærið og nýjútskrifaður eða einhver svona ung manneskja sjá tækifærið til að koma og sinna þessu mikilvæga starfi. Takk. Fleiri á ekki hvað til ljós, þeir sem getur samþýtt til hann gefa merki, til hann samþýtt samhljóða. Líður 5, skóasafn, stjórnarfundur 14, það funda að gera frá öðrum 12.2021, tónlega fram til kynningar. Líður 6, brunavarnir Rangárþingasýslu, stjórnarfundur 70, fundagerð 8.11.2021. Það er fundagerðan lögð fram til kynningar. Og liður 7, brunavarnir Rangárþingasýslu, stjórnarfundur 71, fundagerð frá 6.12.2021 og rekstra áætlun 2022 og brunavarna áætlun. Og hér er lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leiti rekstrar áætlun fyrir brunavarnir Rangárþingasýslu BS 2022
og jafnframt staðfestir sveitarstjórn fyrir sitt leiti brunavarnaráætlun 2021 til 2026 fyrir Rangárvallasýslu. Varðu laust. Takk að tarpa að gjöra svo vel. Já, takk. Þessi brunavarnaráætlun er mjög fært plagg og áhugavert að lesa hana og hvað ég íbúið til að lesa og kynna sér hana. Þannig að sér maður hvað brunavarnir eru með óbúslega mörg verk og sínum höndum og hvað þetta er mikilvæg stofnun innan okkar sveitafélaga eða sveitafélags. Langar líka aðeins svona þar sem að það er náttúrulega reksturinn, það er verið að kauf auka töluvert fjármagn í brunavarnir. Við fengum kynningu á brunavarna áætlun hjá stjórn brunavarna og það væri bara áhugavert að vita svona fara kannski ef að einhver hérna fundi gæti reyfað svona í hverju hækkunin er fólin, er ekki áætlað að kaupa nýjan bíl og þess áttar fara kannski aðeins yfir því að þegar við sátum þennan fund þá var ekki búið að full ákveða takk, Málin, takk Hjalti, gjör svo vel Takk fyrir þetta átti Jú, við erum svona farið yfir svona stafanars þarna í þannig upp að í gögnum En svo næsta ár það þetta er aðalega sko viðhald á húsum eins og í Kolsvelli á að skiptum, þetta er við, bara viðbót í búnað, endur nýjan á búnaði bara fyrir slökulið og hérna hellu er bara svona smávegilegt, bara svona brýnastósmunni og endur nýjan á búnað og viðhaldu tækjum. Það er stemt að nýjum dælubíl hér á hellu sem er bara þörf á til að uppfylla skildur lögulinsins og hann er áætlar af árum 23 og svo kolla kolli þetta er svona, svo er þetta alltaf bara endur skoða hverju ári eftir alltaf bara lifandi plaggan en samt ánægilegt að þetta sé komi núna loksins á blað og hægt að fara að vinna eftir því Takk fyrir það Verða ekki gott til ljóðs Þessi getur samþýtt til hún geðmerki, til hann samþýtt samhluða. Liður átta aðalfundur Bergrísans BS 2021, það fundagerð frá 24.11.2021 og til að stjórnar Bergrísans stofnun sjálfseignarstofnunar byggingu og rekstur íbúðakjarna fyrir fatlað fólk. Og það lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leiti rekstararáætlun fyrir Bergrísan BS fyrir ár 2022 og jafnframt samþykki sveitarstjórn að Rangárþing ytra gerist stofnaðili sjálfseignarstofnunar bygging og rekstur íbúðakjarna fyrir fatlað fólk. Orðið laust. Margrét Harpa. Já, takk. Það spurning hvort eigi var ekki komið á hreint öruglega hvað þetta þýðir í fjármagni fyrir Rangárþing ytra, hvað kosti það komið og hvort að það sé rétt að setja það inn í bókun ef að svo tala komin. Svo líka jafnframt finnst mér að sveitafélagi hérna þurfi náttúrulega svolítið að skoða sko viljum við hafa einhver búsetu úrræði hérna í sveitafélaginu. Er það einhver svona framtíðar sín okkar sveitafélags bæði þá að hugsa þetta sem þetta er náttúrulega kostar töluvert að koma af stað svona íbúðakjarna en jafnframt skapar það atvinnu og svona eigur oft menntunastig því það er oft menntafólk sem að fæst í þessu störf. Þannig að þetta er kannski eitthvað sem við þyrftum svo aðeins að hugsa og hugleiða núna á nýju ári. Hvort að þetta sé eitthvað sem að sveitafélagi hefði hug á bjóða og komast inn í. Takk. Takk fyrir það. Stofnkostnaður við að stofna húsnæði sjálfseignarstofnun. Hlutur Rangárþings ytra því er 7%, það er 70.000 krónur. En svo eru þetta framkvæmdin sem að hérna dælist á sveitafélagi og hið opinbera og lántakendur eða lántaka. Fleiri? Svo ekki. Margrét Harpa? Ætliði þá að setja þetta eitthvað þetta inn í bókunina? Sem útskýringu? Kostnaðin. Ég bara spáði það sem þú varst að segja. Stofnkostnaðin. Þetta var að segja hvort að hérna þetta tala stofnkostnað og hvernig kostnaðaskipting eru svo. Það er bara... Svona til að hafa fundakir sem... Upplýsandi? Já, upplýsandi þar sem að... Það sem að fólk er kannski ekki alltaf að lesa allt saman, þannig að er ekki að lesa öll fundök og þúttu síðu opin. Ég kemur bætt því við. Bætti ekki bara við 70.000? Já.
það er stofnkostnaður við stofna húsnæði sjálfsækastofnun fyrir sveitafélög. Við bætum því við bókun og byrja hann upp þeir sem getur samþykkt bókunna geimverki. Það er samþykkt samhliða. Nú komin í lið 9 skipulags umferðarnefnd Rangaþings ytra fund 45 þar er vísa til umfjöllunar einstaka lið en fundagerðin aðlutir staðfest og þið látið vita að þið hafi einhver athugasemdir annars litið á að afgreiðslan sé samþykkt samhliða. Og það liður 1 innskala 50 skipting lóðar niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd gerir engar athugasemdir við skiptingu lóðarinnar og felur skipulags fulltrúa að ganga frá málinu. Og það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar var það samþykkt samhliða. Niður 9.2 stóru vellir landskipti Hrísólar niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd gerir ekki athugasemdir við áformi landskipti né fyrirhugað heiti á nýrri lóð. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar var það samþykkt samhliða. Liður 9.3 lagning rafstrengs frá hálendismiðstöð að haldi framkvæmdaleyfi. Niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd leggur til við sveitarstjórn að heimild verði veitt fyrir útgáfu framkvæmdaleyfis á grundvelli heimilda innan aðalskipulags Rangaþings ytra þar sem skilgreind er starfsemi á umræddu svæði. Niðurstaða nefndarinnar er að umrædd framkvæmd sé ekki líkleg til að hafa í för með sér umtalsverð umhverfis áhrif samanber viðmið í öðrum viðauka laga númer 111/2021. Því skuli framkvæmdin ekki háð mati á umhverfis áhrifum. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar var það samþykkt samhliða. Liður 9.4 keldur stækkun bílastæðis og áfangastaður. Niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd leggur til við sveitarstjórn að heimild verði veitt fyrir útgáfu framkvæmdaleyfis á grundvelli heimilda innan aðalskipulags Rangaþings ytra þar sem skilgreind er starfsemi á umræddu svæði. Niðurstaða nefndarinnar er að umrædd framkvæmd sé ekki líkleg til að hafa för með sér umtalsverð umhverfisáhrif samanber viðmið í öðrum viðauka laga númer 111/2021. Því skuli framkvæmdin ekki háð mati á umhverfisáhrifum og lagt er til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar var það samþykkt samhljóða. Liður 9.5 Hamarsholt deiliskipulag niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd samþykkir að veita heimild til deiliskipulagsgerðar og leggur til að fallið verði frá lýsingu þar sem skipulagsáætlun samræmist stefnu aðalskipulagsins. Skipulagsnefnd samþykkir tillöguna og leggur til að hún verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar var það samþykkt samhliða. Liður 9.6 Bogatún 1 fyrirspurnum breytingu á parhús. Niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd getur ekki séð að parhús henti á umræddri lóð og hafnar því erindinu. Og lagt er til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.7 Bogatún 2 fyrirspurnum breytingu í parhús. Niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd getur ekki séð að parhús henti á umræddri lóð og hafnar því erindinu. Og það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.8 Ranga og veiðihús deiliskipulag. Það niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd samþykkir að veita heimild til deiliskipulagsgerðar og leggur til að fallið verði frá lýsingu þar sem skipulagsáætlun samræmist stefnu aðalskipulagsins. Skipulagsnefnd samþykkir tillöguna og leggur til að hún verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010. Það legg til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar var það samþykkt samhliða. Liður 9.9 Árbæjarhellu 2 breyting á deiliskipulagi. Niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd með staðfestingu sveitarstjórnar hefur veitt heimild til breytingar á gildandi deiliskipulagi. Nefndin telur að þeim óverulega breytingu sé að ræða þar sem breytingin víkur að engu leyti frá nýtingarhlutfalli, útliti né formi viðkomandi svæðis. Eingöngu er um að ræða breytingar á byggingarskilmálum vegna umræddrar breytingar á landnotkun í aðalskipulagi ásamt örlitlum breytingum á afmörkun byggingarreita innbyrðis. Nefndin leggur því til að farið verði málsmeðferð samkvæmt annarri málsgrein 43. greinar skipulagslaga númer 123/2010 og telur enga ástæðu til grenndarkynningar þar sem breytt áfram hafa engin áhrif aðra en þá sem hlutið að máli. Og það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar var það samþykkt samhljóða. Liður 9.10 Fossabrekkur niðurstaða skipulags og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd samþykkir tillöguna og leggur til að hún verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags og umferðarnefndar og það samþykkt samhliða.
Liði 9.11 Snjallsteinshöfði 1C og fleira deiliskeipulag. Þannig er staðar skeipulagsumfarnefndar. Skeipulagsnefnd fjallaði framkomnar athugasemdir. Nefndin samþykkir tillöguna og leggur til að hún verði auglýst að nýju samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123/2010 vegna þess hvað langur tími hefur liðið frá síðustu auglýsingu. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulagsumfarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liði 9.12 Eyrð Lóðurlandi Haga við Gíslholtsvatn land nr. 165/14 deiliskipulag. Niðurstaða skipulagsumfarnefndar. Skipulagsnefnd hefur fjallað framkomnar athugasemdir, nefndin telur að búið sé að bregðast við öllum framkomnum athugasemdum og leggur til að tillagan verði send skipulagsstofnun til endanlegrar afgreiðslu. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags- og umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.13 Lyngás 5 deiliskipulag. Það er niðurstaða skipulags- og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd telur að veita í umsækjanda heimild til að leggja fram nýja tillögu að deiliskipulagi fyrir lóð sína þrátt fyrir að niðurstaða sé ekki fengin í aðkomumálsvæðisins í heild. Sem unnið hefur verið að í samráði við vegagerðina. Ný áform umsækjanda fela í sér að heimilt verða staðsetja alltaf þrjá gistiskála á lóðinni sem nýta skuli sömu aðkomu og nú frá Suðurlandsveginum. Þar sem umsækjandi rekur umfangsmikla þjónustu á lóð sinni telur nefndin að umrædd áform mun ekki hafa nein umtalsverð áhrif til aukningar umferð frá því sem nú Lagt er til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.14 Fjallaland breyting á deiliskipulagi. Niðurstaða skipulags- og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd fjallaði framkomnar athugasemdir og fór yfir svör við þeim. Tekin voru saman helstu atriði úr athugasemdum og svör við þeim skilgreind, samantekt verður send þeim sem gera athugasemdir og verður einnig hluti af afgreiðslu nefndarinnar. Nefndin telur áform umsækjanda að bætt verði við tveimur lóðum á svæðið mun ekki hafa umtalsverð áhrif á svæðið og getur því ekki fallist á framkomnar athugasemdir sem að því lítur. Skipulagsnefnd samþykkir því tillöguna og leggur til að hún verði send skipulagsstofnun til afgreiðslu samkvæmt 42. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags- og umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.15 Litliklofi 2 breyting á landnotkun í aðalskipulagi. Það er niðurstaða skipulags- og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd fjallaði framkomnar athugasemdir stofnunarinnar. Beiðni kom frá öllum lóðarhöfum breyting á landnotkun. Lóðir eru mjög stórar og stefnt að búfjárhald á nokkrum lóðum og því æskilegt að svæðið sé skilgreint sem landbúnaðarland. Uppbygging svæðis hefur ekki neikvæð áhrif á uppbyggingaráform í landi Stóruvalla. Að öllu framansögðu þykir ekki ástæða til að gera breytingar á tillögu til breytingar aðalskipulags. Nefndin telur að búið sé að svara því sem skipulagsstofnun kallaði eftir og samþykkir því tillöguna til auglýsingar samkvæmt 30. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Nefndin vill árétta að strax í kjölfar gildistöku breytingarinnar verði hafist handa við gerð deiliskipulags fyrir svæðið. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.16 ægir sig að 2 deiliskipulag. Niðurstaða skipulags umferðarnefndar. Skipulagsnefnd leggur til að ekki verði gerð athugasemdir við undan þá að verði veitt frá ákvæmum skipulags reglugerðar. Hvað var það lið 5.3.2.5 sem tekur á fjarlægð milli bygginga og vegar. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags- og umferðarnefndar og er það samþykkt samhljóða. Liður 9.17 Landsnet jarðstrengur frá Hellu að Landeyjafjöru. Það er niðurstaða skipulags- og umferðarnefndar. Skipulagsnefnd leggur til að gerð verði nauðsynleg breyting á aðalskipulagi Rangárþings ytra 2016-2028. Þar sem tiltekin lagnaleið verði skilgreind í samræmi við reglur þar Að auki telur nefndin ákjósanlegt í ljósi tímasetningar. Að samhliða verði sett inn legan í sköngu og hjólreiðarstíðar með frá Suðurlandsvegi á milli Hellakólsvallar. Og það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti bókun skipulags- og umferðarnefndar og það er samþykkt samhliða. Margrét Harpa. Já, takk fyrir þetta. Mér langar að vekja athygli á liði 9.7, Bogatún 2. Okkur barst fyrirfund, það barst sveitarstjórn. Reyndar sýnist mér, já, það er að einungis oddviti og ég sem veit af þessu. En bara til að upplýsa aðra sveitarstjórnar fulltrúa, það barst okkur erindi frá Lóðarhafa að Bogatúni 2. Þar sem að viðkomandi hún óskar eftir að þessi afgreiðsla skipulagsnefndar sé tekin fyrir hjá okkur, sveitarstjórn. Mér finnst kannski rétt að við annarkvort þá frestum þessu máli eða þá ræðum það hér og nú, förum yfir það. Því að ef við samþykkjum núna fundargerð skipulagsnefndar og viðkomandi kemur með erindi eftir mánuð, þetta verður tekið fyrir eftir mánuð, og þá er það svona kannski bara hæg stjórnsýsla, hvort að við ættum að
fjalla eitthvað þetta, hvort sé vilji til þess. Takk. Það var ekki ráðfarsendur að fara var yfir það, en ef að ráðfarsendur núna og þetta ekki samþýtt samfélag, þá þetta tökum þetta fyrir. Var þetta þarfa? Já, þess má geta að oddviti les fundagerð skipulags- og byggingarnefndar, nei umferðarnefndar ansi hratt. Öllu jafna valla nærmaður að grípa orðið og við höfum gjarnan rætt fundagerðin í heild í lokin. Það ekki endilega það að maður gjabbi inn í hvellið fyrir sig, en mér finnst sjálfsögðu að því þetta er nýtt, þetta er ekki sem hafa tekið fyrir umferðar- og skipulagsnefnd. En mín ósk væri sú að, að taka þetta fyrir, taka þetta erindi fyrir og raukstiði það þá af hverju við tökum, af hverju breytum ekki bókun skipulags- og umferðarnefndar. Takk. Takk fyrir það. Ágúst? Já, Tuti, ég get tekið undir þetta. Mér finnst að í ljósi þessa erindis þessa fyrirspurnar sem hefur borist, það hefur við gert áður við í skipulagsnefnd að við höfum frestað afgreiðslu bara til næsta fundar. Þetta er þess að eðlis að það svo sem er ekki það skiptir kannski ekki öllu þó að það bíði til fyrstu daga janúar. Það er stutt í næsta fund. Þannig að ég get alveg tekið undir þetta sjónarmið fyrir mína parta. Menn fulltrúar að skipla þess umferðarnefnd eitthvað hjá sig þetta, Haraldur gjörs vel. Ég hef ekki þetta mútið því að besta að umferðarnefnd og það er ekki svona bara að það leggir til að við hérna vilið 9-6 að þá verið lagt til að sveitarstjórn fresti afgreiðslu til næsta fundar sveitarstjórnar og þetta eignum við lið 9-7. Þeir sem samþykkir þessar breytingu frestun á þessum tveim liðum til næsta fundar með samskipið marki. Það er samþykkt samhljóða þessu frestun með þessa tvo liði. Þá er liði 10 snjómokstur niðurstaða verðkönnunar. Það er 4 tilboð sem bárust í snjómokstur hér svo tengi vegi rangöðin getur á Ásarhreppi og það er lagt til að ganga til samninga við Nauthás EHF fyrir svæði 1 og 2 og annir EHF fyrir svæði 3 og 4. Orðið laust. Enginn hvað þessu hljóðs, þess að geta samþykkt geimerki. Til hann samþykkt samhljóða. Það er liður 11 fiskiræktun í efri hluta Eystri Rangár til að leigusamningi og hér fáum við gestana fund og gerum hlé á upptöku. Já, við þakkum Guðjóni Ármannssyni, gestu fundarins fyrir. Til að leigusamningi. Lýður Skúlason, Guðmundur Ingi Hjartarson og Finnur Björn Harðarson kynntu síðast liði vor fyrir sveitarstjórn hugmyndi sínar möguleika til fiskiræktar í efri hluta Eystri Rangár með tilhengandi atvinnu uppbyggingu tengdri laxveiði. Í framhaldinu sendu þeir erindi til sveitarstjórnar möguleg kaup á landi sem liggur að efri hluta Eystri Rangár. Sveitarstjórn hafnaði því en ákvaði jafnframt að kanna hvort aðrar leiðir væru færar, til dæmis einhver útfærsla á leiguleið. Þess ber að geta jörðin Keldur sem er eigu fjölskyldu Lýðskúlasonar liggur að fyrrgreindu landi og gegnir lykilhlutverki gagnvart möguleikum þess að stunda fiskirækt í efri hluta Eystri Rangár. Málið var til formlegrar umfjöllunar á fundum sveitarstjórnar nr. 33, 35 og 40 þann 15.4.2021, 10.7.2021 og 11.11.2021. Í samræmi við samhljóða ákvörðun sveitarstjórnar á 35. fundi þá var sveitarstjórn falið að vinna máli áfram og á 40. fundi sveitarstjórnar var lögð fram tillaga að leigusamningi sem hefur síðan þá verið opinn öllum til skoðunar. Jafnframt liggur fyrir greinagerðum áformin frá þeim sem standa að verkefninu. Samningurinn er til 5 ára og uppsegjanlegur fyrir báða aðila, gangi áætlanir uppbygginguna ekki eftir, en framlengjanlegur 30 ár ef báðir aðilar telja árangur hans í takt við áætlanir. Í leigusamningi eru beita réttindi undanskilin auk landspilduna sem þegar eru leigusamningur við aðra aðila. Áfram er því miðað við að nýta landi fyrir sauðfjárbeit á vegum fjallskildeildar rangöðla afréttar með óbreyttum hætti frá því sem verið hefur. Þá getur sveitarfélag skipulagt og nýtt og eftir atvikum selt alltaf 100 hektar á hreinu leigða landi á samningstímanum. Orðið laust. Margrét Arnbjörg. Já, takk fyrir. Þetta er gríðarstórt mál, mikið land sem að liggur undir. Mjög flott uppbyggingaráform
sem að maður hefur séð fyrir að ná til 2023 en ekki, ég veit ekki hver endanlega áform er, hvað endanlega endastöðin er þegar það talaði að þetta sé 5 ára reynslutími. Þessi drög samningsdrög sem liggja fyrir fundinum núna, þau hafa verið óbreytt síðan í lok október. Það verið ekki breyst þrátt fyrir einhverja umræður og ábendingar. Það sem að það eru svona ýmis atriði í samningnum sem að manni finnst svona, já, ekki alveg á hreinu og spurning hvort að sveitafélagi beri skaða þeim. Það til dæmis það er ekkert minnst á girðingamál, hver ber kostnað af girðingum. Svo náttúrulega það er ekki búið að stofna veiðifélag, þannig að við vitum ekki einu svona hvort að það sé, eða þú veist, það er náttúrulega grundvöllunum fyrir því að það verði hægt að fara á stað með fiskeldi þarna, eða með einhverja ræktun, fiskiræktun, að það sé stofna veiðifélag. Og mér þætti eðlilegt að það væri fyrsta skrefið, að stofna veiðifélag þannig að það væri hægt að semja við, eða sem sagt, það væri forsendan fyrir því að þetta næði fram að ganga. Þetta mér finnst óábært og ekki góð stjórnsýsla að vera að gera samning við óstofnað einkahlutafélag. Þetta er komið fyrst inn á okkar borð í apríl og það að það sé ekkert búið að gerast í sem sagt þessum málum að það sé ekki búið að stofna veiðifélag og það er ekki búið að stofna einkahlutafélag, það er ekki stórmál að stofna einkahlutafélag. Og það finnst mér svolítið sérstakt og ég myndi ekki að varhugavert að vera að sveitafélag sé að gera samning til 35 ára þótt að sé uppsagnar ákvæði fyrstu 5 árin en svo binst samningurinn og eftir það þessi drög sem liggja fyrir núna þá er ekki hægt að segja honum upp næstu 30 ár eftir það ef þetta er framlengt og það finnst mér svolítið, mér finnst það svolítið stórt að vera binda hendur sveitafélag sem þetta svo náttúrulega mér finnst, ég hef aðeins kynnt mér þetta og ég hef ekki heyrt að það sé búið að kynna, sko við ákveðum á síðasta fundi sveitarstjórnar að það ekki að kynna samningin. Þetta, mér vitandi hefur hann ekki verið kynntur, þetta bara fylgdi sem opið fundargagn, það er kannski helst álistin sem hefur staðið fyrir því að kynna samningin íbúum, því íbúar greinlega lesa ekki fundargerðir og þeir hafa, en þótt þeir hafi mikla skoðanir, þá einhvern veginn þeir lesa ekki fundargerðir nægilega vel. Önnur mál sem við höfum lagt, eða sem sagt frestað og lagt á stað með kynningu, þá höfum við gjarnan haft einhverja kynningu, einhverja svona, þetta liggi þá sé gerð frétt á heimasíðu eða eitthvað þess að það, þannig að fólk fái athyglina á viðkomandi mál og kynni sér það, en við höfum ekkert verið að kynna það. Já, þannig að þetta er svona, það fyrst og fremst, það sem að ég hef svona fram að setja í bíli. Takk. Magnús, gjörðu svo vel. Mér finnst mikilvægt að koma fram að álistin er ekki á móti uppbyggingu atvinnutækifæra. Það er alveg áfrá en það er fullt af athugasemdum við bæði ferlið og samninginn sem við náttúrulega erum að fara yfir. Þessi draugasamningum sem liggja fyrir eru bara meingölluð og hagur sveitarfélagsins er ekki fyrsta sæti. Mér finnst merkilegt líka að eftir að við sveitarstjórn hafnaði hérna tilboði að kaupa jarðirnar þá hafi við verið boðin leiguleið sem er svo sem ekkert óeðlegt um það en að sveitarfélagið hafi boðið leiguverð upp á 178 krónur hektarann er bara óboðlegt, það er bara kjánalegt að mínu mati. Þó svo það hækki tífalt upp í 1785 krónur á hektarann eftir það. Bara að þetta hafi verið drög frá sveitarfélaginu finnst mér skrítið. Það er kannski ekki endurtaka það sem Margrét Harpa sagði, en mér finnst að það er svolítið skrítið því sem að lögformlega afgreiða leigusamning við félag sem er ekki til. Það er bara ég veit að hérna lögfræðingur hann var að útskýra þetta fyrir okkur áðan þegar fundum voka en hérna það er eitthvað mér finnst bara eitthvað rangt við það að vera að gera það. Hérna það er óskýrt í gögnum málsins af hverju umsækjendur þurfi 2800 hektara á landi í þetta verkefni. Það er minnst ekki vegna líffræðilega þátt að við að rækta fisk.
og við höfum svo og hérna við gætum fundið aðra leiðir til þess að gera það, ég er bara viss um það. Fjárhagslega er þessi samningur óhagstæður fyrir sveitarfélagið svo vægt sé til orða tekið. Það er hvergi í gögnunum neinar tilraunir til að verðmeta landið áður en lagt er á stað. Engin fasteignasali kallað til, þannig að ég held ekki. Og hérna, þannig að verðlagningin á þessu er svona svo, bara, hún er mér sýnir bara út í lofti. Hversu mikils verið er þetta land? Höfum við ekki áhuga á að vita það? Samningsdrögin gerir ráð fyrir leigu til 35 ára og það er bara það stendur mjög skýrt í samningurinn sé til 35 ára, ég verður 92 ára þegar hann rennur út og það skuli ekki vera engin uppsagnar ákvæði í samningi á þessu tímabili eftir að reynslu tímabili er lokið. Það er mjög varhugavert. Það er 30 ár sem þetta er fast. Þannig að 2056 þá myndum við innan gæsalappa losna undan samningum og rennur hann út. Svo með forkaupsrétt að hverju því landi sem hérna okkur langar, okkur þá er þannig sveitarfélagi, ef sveitarfélagi ákveður að selja land úr þessum jörðum, þá hafa leigutakar forkaupsrétt að því landi. Þannig að hérna, vonandi þeir verða fjársterkir og góðir, þá kannski getur gengið í hvaða kaupsamning sem væri, sem við vildum gera við ykkur aðra. Og það er, mér finnst það skrítið. Mér finnst það ekki eðlilegt þegar verkefni er að fara að rækta fisk í ánni. Að mínu mati er það fullkomlega óeðlilegt að semja við aðila svona stóra eign í svona langan tíma án þess að öðrum sé veitt svipar aðgangur eigninni. Þetta vorum að tala um áður lögfræðingi líka. Það er kannski, menn býð ekki röðum kannski eftir að leigja þetta land eða kaupa þetta land eða það væri til sölu. En það er eðlilegt að gera þannig. Það þarf ekki lagalega séð, ég veit það, en það hérna að opna máli þannig og gefa öðrum samsvona tækifæri, það væri eðlilegt. Og þetta tengist auðlindastefnunum sem við vorum að velta fyrir okkur. Landið er takmörku auðlind sveitarfélagsins. Þetta eru takmörku gæði og úthlutun þeirra þarf að vera á eðlilegum forsendum. Og þetta með kynningarferli, að það var ákveðið síðast að setja málið opið kynningarferli. Og ég er að reyna að berjast við að finna rétt orðinni, þetta er bara dónalegt gagnvart íbúum að segja það að þessi draugasamningi hafi verið í opinni kynningu þó svo að hægt væri að leita að því á heimasíðinni. Þegar við ætlum að kynna eitthvað, þá skulum við minnst okkur sér að frétta á heimasíðuna og segja þetta er til kynningar, þetta er áhugavert, hvað finnst okkur? Mér finnst þetta skipta máli og ég legg til að þetta hefði mátt gera talsvert betur. Ég er náttúrulega, eins og ég segi, ég er bara líffræðingur, ég er eitthvað aldrei að rækta fisk, en hérna, ég get ekki náð utan áætlunina frá umsækjendunum hvað þeir ætla að gera. Og ég er ekki reyna að gera að, sko, eða reyna að fyndin, en ég fann ekki orðið lax nema einum stað í tímalínu, hérna í ítargögnum. Það var eina skipti sem var nefnt hvað tegund átt að rækta. Mér sem líffræðingi fannst mér það pínu fyndið. En það er samt sem áður líka alvarlegt. Þá finnst mér, hvað er skipulagið, er planið þá pottétt. Naja. Það er engin umfjöllun fiskiræktina sem tengist áhrifum hennar á annað lífríki. Er ykkur staðbundnir urriðastofnir á svæðinu? Er þeir verðmætir? Er þeir auðlind? Hvaða áhrif hefur svona fiskirækt á
svona stofna og aftur er það líffræðingun bara sem hefur áhyggjur af þessu. Þetta er svona hlutir að margoft komið fram í tengslu við fiskirektar áfram. Svo spurning, hvaða verðmæti eru fólkin í víðernum á landslagi hefur uppbyggingin áhrif á hvort þekkt sé að skilgreina landi sem ósnortin víðerni eða óbyggð víðerni. Skiptir þetta máli fyrir okkur? Hvað finnst okkur þetta? Hvernig falla þessi hugmyndir að svæðiskipulagsvinnu Suðurhálendisins sem er verið að vinna? Hvað með áhrif á landslag og fossa og slíkt? Hvert er umfang laxastiga, laxavega? Finnst einhver að öðrum það ábúta vant að það er rétt minnst á þetta í gögnum? Hvað þurfa verið að vera margir? Hvar þurfa verið að vera? Skiptir þetta ykkur máli? Það eru fleiri landeigendur en sveitarfélagi sem tengist þessu máli og hérna sem þurfa að vera sammála og samferða í þessum verkefni. Ég vil vera samferða í þessum verkefni, það er alveg á hreinu. Þetta er langur listi af aðtöðsöndu en ég vil vera samferða. Sveitarstjórn ber hag allra íbúa fyrir brjósti og þarf að sýna því verki. Hvar er þess getið að rætt hafi verið því hagsmuna þeirra? Landeigendur, bændur, útivistafólk, smúkustæðeigendur. Við þurfum að hafa þetta alltaf hreinu. Í svona flest öðrum málum sem maður hefur tekið á í sveitarstjórn og er að vinna með, þá hefur maður svo veltið með fyrir sér, ok, ég er saman svona þokkalega sammála, en ég ætla komið breytingar til þau. Ég ætla að finna komið ykkur aðra hugmynd. En ég bara geta ekki. Af því það er svo margt sem er rangt gert að ég fæ mikið til þess að búa til breytingar til þú. En hérna, en ég ætla að enda þetta á því að bara segja það. Ég er fylgjandi því að menn skoðu þetta, að sveitarfélagið liðki til fyrir athafnamönnum og þeim sem langar að gera eitthvað nýtt og spennandi. Bara það vantar svoleiðis fólk og það er gott mál. En við sem hérna stjórnsýsla bara verðum að gera þetta rétt. Takk. Takk fyrir það. Yngvi? Já, ég ætla bara að ítreka það sem ég sagði hérna á það. Við vorum utan funds, eða í fundarhléi. Eins og samningunum lítur út, mun ég ekki samþykkja. Get ég ekki samþykkja. En sko, ég er mjög hlynntur í að þetta verði skoðað. En ég vil bara sjá frétta þetta sem aðrir möguleikar á svæðinu. Í ferðaþjónustu, uppbyggingu, í ferðaþjónustu, ferðamennsku og ég lít á þetta sem útivistarsvæði. Og ég vil bara að þeir hagsmunir íbúa síðu tryggð. Fólk þær hvernig ber og hlera. Þannig að við bara verðum að tryggja þeir aðgengi að. Ég ætla ekki að segja það að þeir ætla að loka þessu. En þeir, ef þeir eru með allt svæðið og leigu, án allra fyrirvara, hún geta þeir gert. Þeir að framlíða stundir. En ég er ekkert að segja að þeir ætla að gera. En ég vil bara að þetta sé allt tryggt. Takk fyrir það, Ingrid. Ég ætla þá að grípa þetta. Mér er mjög mikilvægt að við séum hér sammála um að efla hér veitar fjölbreyttu stoðum undir atvinnu uppbyggingu sem fjölbreyttasta og það er komið þetta mikið af hérna, punktum og spurningum og hérna, athugasemdum fram í umræðum á þessum fundi varandi þetta mál. Þannig að ég held að sé rétt að við hérna, reynum að finna eða freista þess að finna allavega leið sem að við getum verið sammálum og legg til að í ljósi gagnlegra umræðu á fundinum og ábendingar sem hafa borist nú fyrir fund sem leggja til að sveitarstjórn efni til sérstaks vinnufundar um málið til að fjalla þessa samningstillögu og athugasemdir sem hafa borist og þessi fundur verða haldinn í fyrstu viku janúar 2022 og við frestum afgreiðslu erindisins til næsta reglubundafundar sveitarstjórnar þann 13. janúar næstu mundi. Þessi geta samþýtt þá, gefið merki. Já, Yngvi. Já, ég held að við verðum líka að taka það fram. Ég vil að það sé fulltrúið frá allavega fulltrúið frá leigutöku sem komi og ræði við okkur og við reynum að finna lausnir endanlega á þessu. Já, það leggir til að sveitarstjórn efni til sérstaks vinnufundar og kalli til
þá aðla sem við viljum fá. Var þetta alveg? Já, ég held að við þurfum ekki að tiltaka hverja en við náttúrulega köllum þá til sem við þurfum á að halda og við teljum hverju sinni, það er spurning hversu hratt þetta gengur en ég vil klárlega láta gera þetta. Eitt sem ég fór að hugsa núna í ljósi þess sem Magnús var að tala hvort við ættum að tvinna þarna við að þetta verði kynnt almennilega á heimasíðunni að búa til smá frétt bara að íbúar kynni sér málið hvort við ættum að leggja kynningu, leggja, já, setja þarna inn líka að málið verði kynnt já, á heimasíðu sveitarfélagsins. Við þurfum kannski ekki að búa til íbúafundar, þetta væri það bara mjög gott, en það er alltaf að teka tíma, en hvort við ættum að bæta því við. Hjálsteinn? Við erum svo kynni í gangu heimasíðu bara fyrir að það er það tilbúið eitthvað til að kynna, það sem við ætlum að fara að vinna í byrju janúar. Ágúst? Já, þetta er benda á þessi gögn sem líka fyrir. Bara sjálfsagt að gera það eins og við ákváðum þarna síðast í rauninni, en við ákváðum reyndar bara ef ég man rétt að hafa gögnin opin þannig að allir getur kynnt sér það en það var ekki búin til sérstök frétt, það er alveg rétt en það er nú ekki alltaf gert um mál reyndar en það er auðvelt að gera það þetta er ekki engin leyndamál í þessu held ég Bætti við þessa tilvegur og að við kallum til Bala sem til að hljóða að koma til fundar eða það. Fyrir ekki ótið þér, til við endur þetta, hvað er ég bæta við? Bæta við, þannig að fyrir fund lagti til að sveitarstjórn efni til sextadags vinnufundar og kalli til þá aðalega sem Já. Má ég vera óformleg sem sagt með það væri ekki sniðast bara að setja þetta fyrir aftan sem hafa borist og að setja bara sér setningu þar svo veit að stjórn kallar til þá aðila sem þarf sem til þurfa að Því þá líti líka á að við höfum heimil til þess að ræða við lögfræðingar sveitarfélagsins en við þurfum á lögfræði álita að halda. Reiknaði með að sveitarstjórn muni kalla þá til fundar sem tengjast málinu eða eitthvað slíkt kalla aðila til fundar sem tengjast málinu og þörf þykir á já, og þörf þykir á já, það er náttúrulega óþarf að vera kalla til fólk alla sem tengjast málinu það er við fáum fullt að aðtóðsamtum og við þurfum að kalla alla til fundar það er kannski óþarfi og bæta líka við hérna varandi þá einhvers konar frétt á heimasíðu. Er bara að samningsdrög verði kynnt á heimasíðu fyrir afgreiðslu. Þannig að við séum. Þá bara undan hann afgreiðslu. Vakin afgreiðslu, já. Á undan afgreiðslu er þess. Getur við lesa hann bara upp í heild og þá og hefða svo berja hann upp til atkvæðagreiðslu. Ondur þig á, þessi sé tillagan ennþá svona í ljósi gagnlegra. Beð á fundinum og ábendingar sem hafa borist nú fyrir fund er lagt til að sveitarstjórn efni til sérstaks vinnufundar málið til að fjalla samningstillöguna og athugasemdi sem hafa borist. Reiknaði með að sveitarstjórn muni kalla þá aðila til fundar sem tengjast málinu og þörf þykir á. Fundurinn verður haldin í fyrstu viku janúar 2022, jafnframt verði vakin athygli á málinu á heimasíðu sveitarfélagsins. Afgreiðslu erindisins verði frestað til næsta reglubundna funda sveitarstjórnar þann 13. janúar næst komandi. Þessi
Já, Hjalti Tómasson þurfti að víkja fundi vegna óviðraðanlegra ástæðna og einkum varamaður Hugrún Pétursdóttir er velkominn. Við förum í leið 12. Má Margrét Erpa, gjörðu svo vel. Það er kannski bara að ég bað að fá að bóka. Já, gjörðu svo vel. Það var í fundahlé, þannig að ég ætla kannski að fá að lesa upp bókun með leið á þetta. Bókun álista. Fulltrúar álista í sveitarstjórn Rangárþings ytra gera athugasemdir að fulltrúar D-lista hafi boðað lögmann sveitarfélagsins á þennan sveitarstjórnar fund með örfá og klukkustunda fyrirvara frá Reykjavík til að sitja undir þessum 11. liðfundarins. Lögmaðurinn hefur beðið frá upphafi fundar og þá væntanlega á fullum launum allan tímann sem sveitarfélagið greiðir. Það er ágætt að fulltrúar meirihlutans telja að nóg sé til af peningum í svona mál og undir þetta ritum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Takk fyrir það. Og það er bókun D-lista. Í ljósi fyrirspurnum frá álista lögfræðilega atriði á síðustu dögum máli þá þótti okkur ófært annað en að kalla til sérfræðing sveitarfélagsins í þessum málum þannig að hægt var að spyrja og fræðast millilega laust þetta mikilvæga mál. Björk, Haraldur, Hugrún, Ágúst. Förmilið 12 sem er til að álista kostnaðamata vegtengingu frá Þykkvabæ að Sandhólaferju. Gjörðu svo vel. Fylgja tilhörunni eftir. Já, takk fyrir fulltrúar álista í sveitarstjórn Rangárþings ytra leggja til að skipulags- og byggingafulltrúa verði falið að reikna út hvað myndi kosta að koma á vegtengingu frá Þykkvabæ að Sandhólaferju. Útreikningar verði lagði fram á næsta fundi byggðaráðs. Undir þetta ritum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Þetta er bara mikilvægt mál finnst okkur að koma á vegtengingu þarna og við þurfum svolítið að fara berjast í því þetta skiptir máli varðandi bara atvinnu og uppbyggingamöguleika í Þykkvabænum. Mm-hmm. Takk. Takk fyrir það. Og Yngvi? Sko, áttuði, ég hérna, það var nú verið að skoða þarna niður frá sín tíma að setja stað, reykingastaði, kaffihús eða eitthvað og kanna hjá ferðaþjónustu fyrirtækjum með rútu fyrirtækjum og það þeir mundu koma eða einhver svona staður væri og væri þá líka sem hefur í að vera með að tengdist sveitarfélaginu í boðið upp og í mat og öðru stundum. En það var alltaf sama svarið er hringtenging. Þegar var sagt nei, þá var ekki áhugir. Nei, þannig að þessi áform fjallar áhugir og sjá sig að því að hringtengingi vil skipta gríðar í máli. Takk fyrir það. Haraldur? Já, þetta er alltaf bara hálfrið sem hundu segir sko og þú búið að vera að vita lengi að það er erfitt að koma túristum inn á næstum veginn. Það er vilja lengi og við viljum það líka. Og já, þetta er bara að koma að vita ekki hann að það er bara næsta mál og því sem það er þetta að búið. Takk fyrir það. Þar er rétt að við hérna, við erum hérna sammála því að þetta er mjög mikilvæg tenging, þessi tenging sem umræðir frá Þykkvabæ Sandhólaferju og það hefur nú, ef við vítum svona nokkuð með kostnaðar mat á veglagningu á ef að núverandi vegstæði verði notað. En það er kannski það sem þarf að skoða er hvort að þurfa eitthvað að færa vegstæðið. Þannig að við teljum kannski að það sé næsta skref. Og við viljum bera hér upp breytingartillögu að fulltrúa D-lista til að leggja til að í stað þess að fela skipulags- og byggingafulltrúa að leggjast í útreikninga á vegkostnaði þá verði fjarskipta og samgöngunefnd falið að vinna tillögu að vegstæði fyrir nýja vegtengingu milli Sandhólaferju og Þykkvabæjar. Starfsmenn sveitarfélagsins þar með talið forstöðum að regna á framkvæmdasviðs og skipulags- og byggingafulltrúa í starfi með nefndinni og leiti samráðs við landeigendur möguleikann í stöðunni. Og stemt er að því að tillagan vegstæði liggi fyrir að fundi byggðaráðs í febrúar og með þessu fylgir greinargerð. Það er engin ágreiningur það í sveitarstjórn Rangárþings ytra að mikilvægt er að koma á hringtengingu Þykkvabæ og afar spennandi að virkja hina gömlu leið milli Sandhólaferju og Háskverfis í Þykkvabæ til að efla meðal annars ferðaþjónustu á svæðinu og bæta samgöngur almennt.
Þessi hugmynd hefur meðal annars verið rædd á fundum fulltrúa sveitarfélagsins með forsvarsfólki vegagerðarinnar á síðustu misserum og slíkur vegur þyrfti að uppfylla kröfur sem gerðar eru til tengivega og vera þannig gjaldgengurinn á vegaskrá vegagerðarinnar. Viðmiðunar tölur kostnað við að koma á slíkri vegtekkingu liggja fyrir og nærtækt að nýta nýjustu kostnað tölur við tengivegi í sveitarfélaginu en þar nýjasta dæmi sem nýta má kostnaðaráætlun vegagerðarinnar fyrir veglagningu á 2,5 km tengivegarkafla frá Gunnarsholti að Hróarsleik nú í haust. Sú kostnaðaráætlun gerði ráð fyrir 100 milljón króna eða 40 milljónir á kílómetr. En þar erum að ræða malbeikanveg samkvæmt stöðlum vegagerðarinnar sem er byggður á gömlum malavegi. Ég þarf aðeins stækka þetta fyrir ekki. Almennt hefur vegagerðin gert ráð fyrir að kostnaður við uppbyggðan og malbeikan veg sem uppfyllir staðla sem tengi vegur sé 40-50 milljón króna kílómetr og ef ekki malbeika þá megi gera ráð fyrir 20-25 milljón á kílómetr. Slíkur vegur mynd þá uppfylla þau skilyrði sem gerð eru til að komast á vegaskrá og í þjónustu vegagerðarinnar. Nú er þetta vegslóði, milli Þykkvabæjar og Sandhólaferju er það bil 5,5 km lengd, en mögulega er heppilegasta vegstæðið ekki á núverandi stað, alfarið og mætti því gera ráð fyrir áætlu vegalengd sé 5,5 til 6,5 km. Gróf kostnaður áætlu fyrir malbeikaðan tengivega væri þá 220 til 325 milljónir og ef malavegur væri að ræða þá 110 til 163 milljónir króna. Kostnaður viðmið liggja því fyrir og næstu skref er að ræða við landeigendur og kanna með heppilegt vegstæði fyrir þennan mikilvæga tengivega um Þykkvabæ. Og þegar þeim áfangur náð þarf að vinna málinu fylgi hjá yfirvöldum samgöngumál og hrinda því framkvæmt sem allra fyrst. Björk Grétarsdóttir, Harald Eiríksson, Hugrún Pétursdóttir og Ágúst Sigurðsson. Voruð þið laust um þessa tillögu? Yngvi? Já, það er alveg ljóst að það er frá í Sandhólaferju að það vilja losna við hann þar sem hann er. Þannig að það fer nú bara í gegnum hlaðið og hliðin á hæsthúsinu að vera. Og það er náttúrulega túnin þar fyrir neðan, það er sá kafli sem er erfiðastur, það er enda búið að keyra mikið í það en það er mikið bleita í því og spurningin er sko hvort að hægt sé að fara með það niður fyrir hamar eða það niður fyrir hamarinn og hérna meðfram ánni því að leiðu kemur niður fyrir túnin hjá þeim að þá er þetta bara í raun og voru sandbakkar veru grjótharðir. Þetta verður þessi kafli frá ferju og niður í þessa sandbakka sem að verður spurningin um og er dýrasti hluti. En við náttúrulega verðum að í raun og voru að reyna að pressa á samgöngur ráðherra. Við verðum bara að fara beint í kallinn og reyna að koma þessu áfram. Það er náttúrulega hann hefur áhrif. Það er hvað sem þetta ráðanendi heitir orðið í dag, það er alltaf verið að breyta það saman á þessu. Það er bara, þetta er mjög mikilvægt upp á möguleikana hjá okkur. Og ég tala nú ekki um ef að einhvern tímann í framtíðinni kæmi að því að þessi tvö sveitarfélög myndu samverst. Ásakertur og ákvæmning ytra sem gæti verið eitthvað framtíða músíka en ég veit að það ekki hér og nú. Takk fyrir þetta einhvern. Ekki Ágúst? Já, og þetta er bara stutt og laggott. Þetta er bara frábært mál sem við þurfum að drífa áfram. Og kostnaður liggur nokkuð neginn fyrir. Við erum orðið góða reynsla af því hér í okkar sveitarfélagi. Hvað kostar að koma upp svona tengivegum? Notum það bara. Takk fyrir það. Á ekki fleiri kvart sér ljóðs, þá fer ég þess að breytinga til upp. Til aðkvæðu sem getur samþýtt þannig að samskeið merki. Til að samþýtt að samþýða. Fyrir mér lið númer 13. Erum þetta fyrir spurning rálistat 2021. Það er fyrir spurning. Er allar lausa byggingulóðir íbúði aldun og hesthúsalóðir skráðar á réttan hátt sem lóðir til útflutunar á korpusar sveitarfélagsins? Og því svaraði já eftir því sem best er að vita. Hér er spurt hvað hefur þjónustu miðstu unnið marga tíma í ábyrgð oddafélagið og er greitt um þá vinnu. Svarið er þjónustu miðstu aðstoða við slátt og flutninga í odda á oddahátt í júli og hreinsunar niður er gamallar hljóð í ekru
sem þau gjóðir í september, óttafélagi greiddi fyrir aðstofu samkvæmt gjaldskrá þjónustumiðstöðar samtals 751.728 krónur. Reikningar og vinnuseðlar fylgja með til frekari upplýsinga. Það ekki þetta? Já, takk. Og ég get takk annars, ég spyrja út í hvern lið, eða sem sagt eins og núna. Já, það bara, maður hefur fengið þessa spurninga varðandi mitt vinnuðu frá óttafélaginu, þannig að það bara gott að fá þetta. Ég velti samt, þarna kemur líka aftur sko, hver er, hvað á sveitafélagið að vera að gera, hvað eigum að vera að gera sem þjónustumistum. Við finnum svolítið að passa þetta. Geta öll félög, eigum að vera í samkeppni við verktaka á svæðinu. En maður hugsa þetta, óttafélagið er mjög flott félag, vera að gera flott að vinnu, en þetta eru félagarsamtök og á sveitafélagið að vera þjónusta félagarsamtök. Það er kannski svolítið svoleið sem við verðum svolítið að vera að skýra. Akkur eru við, hvað á þjónustu miðstöð að gera? Og við höfum rætt þetta í fjárhagsáætlunargerðinni þegar ég hef alveg vakið athygli á þessu. Við þurfum svolítið að passa bara hvað við okkur ber að gera. Að vera ekki samkeppni við einkaaðila og svæði. Þannig að en bara mjög gott að fá þessar upplýsingar fram. Takk. Takk fyrir það. Yngvi? Já, bara í framhaldi af því sem Margrét var að segja að kannski eitthvað sem við þurfum að fara að gera, við sem að fara að setja bara skýr skil. Hvað hérna þjónustumistöðum fer í eða hérna hvað bara eru takmarki þeirra verk en hlutverk koma þurfum að bara vera svona skýrskilaðu sem hvað þeir eru að gera og hvað þeir eru ekki að gera. Takk. Hugrún? Já, mér langaði bara að bæta því við að þjónustumistöðan hefur náttúrulega verið að sjá slætti bæði fyrir fyrirtæki og einstaklinga. Þannig að óttafélagi vantar væntanlega bara eins og annað fyrirtæk í sveitafélagi. Takk. Takk fyrir það. Mæli hvert þá. Já, það kemur á óvart að við séum að sjáum slátt fyrir félög og eitthvað fyrirtæki. Ég held að við þurfum að fá þá greina að við munum spyrja þess nánar út í það á næsta fundi. Því að sveitafélagi á ekki að vera þjónusta eitthvað fyrirtæki út í bæ. Það eru aðrir verktakar sem eru að sjá það. Við erum fyrst og fremst að sjá sem sagt slapp fyrir sveitafélag okkar. Það er bara málið. Við eigum að þjónusta íbú, eða sem sagt stofnanir sveitafélagsins, en ekki hin á þessa út í bæ. Það eru aðrir sem hefur að gera það. Við eigum ekki við samkeppni við enga aðeina. Þannig að þetta er bara áhuga að verða umræður. Takk. Takk fyrir það. Það er svo í þriðja lagi hér. Já. Áttu því ég óskar eftir að fá að víkja fundi undir þessum lið. Það er það að víkja fundi undir þessum lið. Sem að já, það er óskar eftir umræðu orlofstöku uppgjör orlofsveitarstjóra. Spurningar, eru fleiri starfsmenn sveitarfélagsins í sömu stöð og sveitarstjóra komist ekki frá einum á örfáða daga ári? Hvernig staði uppgjörum það starfsmenn sveitarfélagsins sem ekki ná að taka samningsbundna orlof. Já. Svar, almennt geta flestir starfsmenn sveitarfélagsins tekið út sitt orlof með reglubundnum hætti og reynt að skipuleggja starfið þannig að slíkt sé mögulegt. Starfsfólk er almennt hvatt til að nýta orlof sitt en það fer að bera mikilli uppsöfnum, stjórnendur og starfsmenn sem búa mjög óreglulegan vinnutíma og þeir sem sinna viðeigandi útköllum og vöktum. Eiga þau sumum tilfellum er verið að taka út sitt orlof með reglubundnum hætti. Skrála niður. Fyrir ekki að það myndi ekki séð það. Þetta er á skjánu, sko. Við starfslokur hefur ekki. Já, ég segi að þú ert komin lengra, heldur. Nei, þetta er á skjánu. Já, fyrir ekki að það. Ég las neður ykkur það. Sorry. Við starfslokur hefur reglan verið svo að gera eitthvað orlof sem út af stendur. Þetta er bara óvart tvöfaldast að það, en þetta er sjálfsagt svarið. Já. Ykkur áttarsundir þetta, Mari Darpa? Já, takk fyrir við óskum eftir umræðu og ég er að segja þá náttúrulega þetta svar fyrst núna. Fengum ekkert fyrir fund. Ástæðan fyrir þessari fyrirspurn á sínum tíma á síðasta fundi var fyrst og fremst það að við höfum áhyggjur af því að ef að sveit eða starfsfólk okkar, þar með þess veit að sveit kemst ekki í orðu, getur ekki tekið orðu. Við fengum yfirleitt á síðasta fundi yfir orlofstöku sveitarstjóra. Og það er ekki eðlilegt að mínu mati og það er eiginlega svolítið svona varhugavert að manneskja, yfirmaður að manneskja í ábyrgðastöðu
get ekki tekið hérna, hvernig er þetta að þess að slá þessu inn af því ég var ekki sjá. Að þú takir að jafna það kannski ekki nema 10-15 daga í orlof á ári. Þetta er ofboðslegt álag og ég hef áhyggjur bara af því ef að það eru margir yfirmenn okkar eða margir starfsmenn okkar sem eru í þessari stöðu. Við erum ekki með mannaðstjóra og í rauninni sko í samningi við sveitarstjóra, í ráðningarsamningi þá á hann að taka út orlof, sérstaklega sveitarstjóri og hann á að gera, sem sagt, sveitarstjórn á að sjá til þess að hann fái sitt orlof. Og hann á að gera þetta í samráði við sveitarstjórn. Það verður aldrei verið rætt við sveitarstjórn, hvenær sveitarstjórn eru orlofi. Þegar við tökum hérna á skrifstofu til dæmis, það aldrei gefið út til dæmis á heimasíðu sveitarfélagsins að sveitarstjóri sé orlofi á einhverjum vissum tíma. Því að það bara þannig að þú ert mjög lengi í svona starfi og sama hversu færð þú ert, þá þarftu að taka orlof. Það líka svolítið umhugsunarvert. Ég er ekki að segja að hann muni hætta ef það eru kosningar hún í maí. Ég veit ekkert hvernig það fer og hvort hann verði áfram hérna eða ekki. En miðað við þessa uppsöfnuðu orlof, ótekju orlof frá fyrra tímabili, mér sýnist það að hann með 6 mánuði að hann fær 6 mánuði greidda frá sveitarfélaginu þær í ráðningarsamningi sem að meir hluti gerði við sveitarstjóra. Það eru 6 mánuði sem hann fær greidda eftir starfslok. Þar að þarf hann bara að vinna frá og mér sýnist að hann verði bara í rauninni aðra 6 mánuði viðbótt á launinu á sveitarfélaginu til að taka út sitt orlof. Mér finnst þetta rosalega hættulegt. Og ég var jafnvel að hugsa, þurfum við að gera ráð fyrir þessi fjárasamöldin? Það er þetta máli, þurfum við, og eru fleiri þessir stöð? Það líka, ég veit að á sumum stofnunum hérna, eins og leikskólum, að þeir hafa ekki fjárheimild til að fara fram úr. Fólk er skikkaði orðvöld. Þeir meið ekki bara safna þessu upp. Og ég held í rauninni að það mætti ekki safna upp. Orlofi milli ára, ég held að væri komin einhver lagabreyting það eða sem sagt, einhver samningsbreyting að þú mátt, þú verður alltaf að gera upp orlofi áramót, uppsafnað orlof. Þannig að það er aðlega þetta, en fyrst og fremst það það að ég hef áhyggjur ef að yfirmenn okkar topp manneskjur, marga hverja og allflesta, að þeir komist ekki álega að orlof að fara byggt á störfum þeirra og þeir eru að lokum brenni út. Takk. Haraldur? Já, takk, og þetta með, sko, það er alveg ástæður til að hafa áhyggjur af orlofi starfsmanna og að þeir komast ekki orlof. Ég veit að hjá ríkinu þá er það þannig að þú átt að taka þetta út innan orlofs ársins og þú getur ekki geymt nema 2 ár. En það á ekki við sveitarfélögin og það ég best veit. En að hvort að hvort lítið að það betur að vera, þá náttúrulega bara þarf að gera upp í manni, það er bara þannig. Og jú, spurning með að hvort að þetta gera aðra fyrir þessi fjárhagsáætlun, það er svona eftir að hitta hefur þannig, kannski snöld, sko. Þetta á ríkinu þá er meira að segja gert ráð fyrir, sko, bara áinn orlofi áramót. Ég held bara hérst eitthvað skrátlum í fjölbændaskólanum. Og fær inn í hennar mánaðarlega áhvernig orlof starfsmanna sem að strauja síðan út sumarið eftir. Og þetta er bara til að fá svona réttari efnahagsmynd af fjárhag ríkisins að gera þetta alltaf starfsmannins. En ég held reyndar að það séum ekki margir forstöðumann sem að hafa okkur sem að hafa ekki getað nýtt réttin sinn. Það er mestu leiti, sko. Takk. Takk, Yngvi. Svo, burt séð frá peningamálum, kostnaði, þá eru kannski líka ástæða þess að hafa áhyggjur af því, sko, maðurinn þarf og fólki þarf að fá sér frí til þess að hvílast og hvíla huga og koma endur því að starfa og það er kannski hlutur sem ég hef jafnvel meiri áhyggjur af. Fólk þarf að geta hvílst. Það ekki gott að vera aspa með hausinn alveg myndi að redda þessum degi eða hinum og ég tek frí á morgun í einn dag eða tvo dag og þarf að geta aðeins slitið sem frá. Og þetta er eitthvað sem bara þarf eiginlega að gera hann, þarf eiginlega að koma á. Þetta er svo sem ekki kannski
að vanda okkar vandamál núna en við getum kannski lagt að í grunni fyrir nýja sveitarstjórn að það verði bara að skoða þetta bara líka manneskjunar vegna eða manneskjunar vegna að fólk komist í gríin sín. Þessi flestir eiga sér nú einhver önnur áhugamál heldur bara vinna sko. Heru, takk fyrir. Takk. Fylgst ég bara mjög góð umræða og hérna það þetta mikilvægt að fólk fá að tækifæri til að taka út sitt orlof og hérna og það hefur ekki verið eins og Haraldur kemur inn á skylda að gera þetta upp eftir hvert orlof sá við kemum fram í hérna kjarasamningi sem að eins og samningur sveitarstjórnar byggir á að það sé heimilt að flytja á milli orlofsára dagana og þetta ásynst við hjá sveitarfélögum þannig að það er heimilt en auðvitað þar eru þau hvattir allir til þess að þeim taka sitt orlof og ég held að sé bara ég tek bara undir þetta að það mikilvægt að hérna stjórnendur hafi tök á að taka sitt orlof með þeim hætti sem að gert þér á fyrir. Gjörðu sveit. Margrét Harpa. Já, þetta eru mjög góður umræður. Eitt sem ég langar að vita, því að við í sveitarstjórn, eins og ég kom inn á áðan, við höfum aldrei fengið nýjum tilkynningur eða áætlunum það hvenær allan að sveitarstjóri hefur ætlað að taka sér orlof og hvenær hann er í orlofi. Við höfum ekkert og samt er kveðið á í ráningu samningi hans að það er svona gerir til samráðu við sveitarstjórn. Ég er bara að spáði hvort að oddviti eða, já, hafi einhvern veginn verið í samráðu við sveitarstjóra að, taka, að hann taki sitt orlof, hvort þetta hafi verið rætt innan ykkar af því að oddviti gerði eða meira lítið gerði samning við sveitarstjóra með þetta. Jafnframt, þá finnst mér þetta ekki fullnægjandi svar. Ég spurði, við spurðum sem sagt hvort að það væru fleiri, hvort það væru fleiri starfsmenn sem væri í sömu stöðu. Ég mun kannski bara óska eftir fyrir næsta fund að fá bara nánari upplýsingur þetta og þá jafnvel að þeir verði náttúrulega í trúnaði því að þetta náttúrulega kannski aðri starfsmenn í sveitarstjórn það kannski kemur ekki öllum við. En mér finnst klárlega að sveitarstjórn þurfum að vita hver staðan ekki á yfirmönnum sveitarfélagsins. Því að við erum allt of mikið að lendi það að fólk lendi því að fólk koksi undan álagi. Og ekki bara þá stjórnendur heldur líka náttúrulega, það er aðalega náttúrulega aðrir en stjórnendur, en hvenær kemur röðin á stjórnendum og við viljum það ekki. Þannig að þetta er svona ávíkjöfni fyrir sveitarstjórn. Mér finnst líka sérstakt ef að formaður byggðarráðs kemur inn á það að svona eftir á hyggja fyrst að gera ráð fyrir þessu í fjárhagsáætlun. Ég veit ekki betur en að formaður byggðarráðs hann eigi náttúrulega vinna fjárhagsáætlun. Byggðarráðið falið að vinna fjárhagsáætlun og formaður byggðarráðs á að stýra fyrir vinnu. Og mér finnst mjög sérstakt ef hann athugar ekki að gera ráð fyrir þessu. En kannski bara, eins og ég sagði líka áðan, ég veit ekki hvort að sveitarstjórn mun halda hér áfram eða ekki. Það kemur í ljós. En sjálfsögðu á að gera ráð fyrir svona hlutum ef við vitum að einhverjum svona miklum kostnaði. Líka það sem maður hugsar, ef að leikskólin hefur ekki heimild til þess að greiða yfirvinnu, greiða orlof út og vera mættalega eftir þá að greiða meiri laun. Sko, hafa aðra stofnunni sveitarfélagsins heimild til þess. Og já, við leiðir þetta til kostnaður ykkar, svona bara vangaveltur. Takk. Takk fyrir það. Og varandi hérna leiði eðast orlof sveitarstjóra og hvað það sé það er alltaf skráð hér á skrifstofu og oddviti og sveitarstjóri oddviti sveitarstjóri fyrir sumarfrí hvað lengri tíma eða vika eða það sem er það erum við sambandi með þá og síðan eru allir dagar í orlofi hann skráður hér á skrifstofu sem hann tekur orlof Haraldur Já, takk. Þetta er sko að vera eitthvað nú að mér því um nasið að ég hef ekki komið að þessu í gerðinni á fjárhagsáætlunum, þetta er nú svona svolítið sparkurinn að mittir vegna þess að ég var nú veikur þannig að aðdraðan þannig að þessu og kom lítið inn á þessu fundi. En í annars stað þá er þetta náttúrulega bara ekki mín ákvarðin hvort að við gerum ráð fyrir orlofs áhengslu í uppgjöri eða áverslunum og alveg af og frá við færum að taka sveitarstjóra einn út af í því sko við myndum náttúrulega að taka þá alla starfsmenn og það er einhver ákvörðu sem að endur skoðandi náttúrulega að taka í samráði við okkur vantarlega. Öll.
Takk fyrir það. Yngvi. Það er náttúrulega líkur og ljóst fyrir að það fyrstu þá að vera allir sem að undir þennan hatt. Er það að gera ráð fyrir því. Til þess þurfum við að vita í raun og veru stöðuna á hvað eru margir sem eiga inn í orgu. En auðvitað þarf að gera ráð fyrir þeim öllum í pakkan, ekki bara einhverjum einum. Ég segi fyrir mitt leti, ég myndi nú heldur við að þessir aðrir bara fengi orðum við sitt. Heldur hún að fá einhverjar krónur og eira í restina. Takk. Takk. Þá látum við bara umræða að hættum þetta lokið sinni. Það verðum við lið 14, erildi vegna mögulegra styrkvætingar, það áskorun frá Gunnar Aron Ólafssyni, vegna landsmóts vestamanna, það löggjörð framkvæmd kynningar, það þarpagjörðsver. Já, það fyrir þetta, okkur fyrst ómúlið þannig en að bóka, það sem að þetta áskorun, vegna að fá bóka, það ómúlið sér með lefi. Gjörðsver. Það þakka fyrir erindið. Ýmis félagasamtök fyrirtækja stofnanir er máli varðar hafa nú þegar fordæmt þessi vinnubrögð og treysta fulltrúar álista að búa sig að koma í veg fyrir dýraníða þessu tagi og að þeir sem hafi viðhaft það fái viðeigandi refsingu. Fulltrúar álista telja að móta eigi skýrar úthlutunarreglur hjá sveitafélaginu vegna styrki af þessu tagi. Og undir þetta ritum við á Marga Terpa, Yngvi og Magnús. Takk fyrir það. Fulltrú að dýlist að telja hvort þess ymsalegt í sangjönd að tengja óskild mál saman með þeim hætti sem að Gunnar Aron Ólafsson leggur til með áskorun sinni, aðru leið til vísa til ágústu 4.8. undirlið 28. Björk Haraldur, Hugrún, Ágúst. Þau 16. gjaldskra 8.BS 2022 til ágústu, það leggt til að setja stökk staðfyrstu við sikleiti gjaldskra 8.BS fyrir árið 2022, orðið laust. Þannig þarpa. Já, takk fyrir. Við erum með breytingartillögu. Við lögðum, sendum inn punkt á föstudaginn, fengum ekki viðbrögð við þeim, þannig að ég ætla bara að leggja þetta fram sem breytingartillögu eða við. Nú, það er ekki það. Ég skal senda þetta með þetta saman. Viltu að ég lesa hana upp? Breytingatillaga álista. Fulltrúar álista í sveitarstjórn Rangárþings ytra að leggja til að 15% hækkun á leikskólagjöldum verði dregin til baka. Og notast verðið við vísitölu hækkun líkt og gert er á fyrir rekstra áallun 8.BS. Og undir þetta ritum við Marga Terpa, Yngvi og Magnús og greina gerð sem fylgir. Í rekstra áallun 8.BS var einungis gert ráð fyrir vísitölu hækkun og að aðrir afslættir yrðu óbreyttir fyrir árið 2022. Þrátt fyrir það ákvað stjórn 8.BS að hækka gjaldskrá umfram forsendur rekstra áallunar og breyta afsláttarreglum, en ekki þótti ástæð til að taka upp fjárhagsáætlunina þar sem þessi breyting myndi skila afar litlum tekjum. Ef vilji er að hækka leikskólagjöld þarf að vanda betur til verka, rökstyðja hækkun og kynna hana vel fyrir íbúum. Það er gott að fá þetta skjáin með að hún er því. Ekki góðan.
Að við tökum örstutt fundarlið. Hér til umræðu breytinga til að álista að leggja til að 50% hækkun á leikskólagjöldum verður dregin tilbaka og notast henni við vísitölu hækkun líkt og gert er ráð fyrir í rekstur að landa í S. Nú eins og hérna stjórn Odda samþykkti samhljóð að þá er hér alfarið vísitölu hækkun að ræða. 50%. Það verið að miða við tvö ára vísitölugjöldunum frá 2019 og þetta er vísitöluhækkun. Er einhver fleiri sem vilja kveða sér hljóðs við þessa breytingatillögu? Svo er ekki þeir sem getur samþykkt hann ekki verki. Þeir sem er móti. Tillagan er hafnað fyrir matkvæðum. Samþykkið er þrír. Og það er bókun D-lista, hækkun á vísitölugjöldum, er alfarið vísitöluhækkun, en á síðustu tveimur árum voru vísitölugjöldin ekki látin fylgja hækkun á vísitölu, heldur ákveðið fyrir gagnrýnum á stjórnvöldum að hækka gjöldin einungis 28% hvort árið og vísitölugjöldin fyrir árið 2022 er nú hækkun með blandað vísitölu launa á neysluverðs sem er 50% hækkun með síðustu tvö ár. Áfram eru vísitölu gjöld á leikskólum okkar með þeim allra lægst á landinu og helmingi lægri hjá flestum sveitarfélögum á Suðurlandi. Björk, Haraldur, Hugrún og Ágúst. Þetta fengið á að það er eitthvað upprunalega tilöðuna til atkvæðagreiðslu, þess að geta samt tannakjöfverki, þrjú móti, til að við samtum fjórum atkvæðan þrjú móti. Það er mjög 16. Gjaldskrá íþróttamiðstöða 2022 til afgreiðslu. Það er lagt að segja stöðu samþykki gjaldskrá fyrir íþróttamiðstöða árið 2022. Var það laust? Ekki hvað þessi ljóst, þessi geta samþykkt geðverki. Til að samþykkt samþykkja. Lítur 17 til að röðrum gjaldskrá fyrir ákveðin getur að fyrir árið 2022. Til afgreiðslu það er lagt að segja stöðu samþykki gjaldskrá fyrir hund og kattahald og geymslusvæði fyrir árið 2022. Var það laust? Ekki hvað þessu hljóðust, þessi geta samþýtt geimverki. Það er samþýtt samhljóða, liður 18. Tillögur að álagningaprósentum afslöktum gjaldskram fyrir árið 2022 til afkvæðslu, það gildur frá með 1. janúar 2022. Númer 1 útsvarið 14,52%, nú 2 fasteignaskattur. Fyrir að þetta 0,36% af fasteignamati, íbúður íbúðarhús ásamt lóðaréttindum, erfðafestulönd í dreifbýli og jarðeignir, útihús og mannvirkja bújörðum sem tengdur landbúnaði, öllunindi og sjúkrahússtæðir ásamt lóðaréttindum. Ég hluti 1,32% af fasteignamati, þar sjúkrastofnanir samkvæmt lögum heilbrigðisþjónustu, skólar, heimavistir, leikskóla, íþróttahús og bókasafn. Og síðan hluti allar aðra fasteignir, svo sem iðnaðar skrifstofu og verslunarhúsnæði, fiskeldis mannvirki, veiðihús og mannvirki sem nýttir til ferðaþjónustu. Og þessi liður verður tekið til sérstakra ákvörslundi lið 28.1. Liður 3, lóðarlega, 1% fasteignamati lóða eigu sveitarfélagsins, þó getur sveitarstjórn ákveðið annað leiguhlutfall eða álagningu í krónutölu á hvert fermetra lóðar við sérstakra aðstæður.
Númer 4 vatnsgjaldi samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 5 auka vatnsgjald samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 6 tengigjöld í vatnsveitu Rangárþings ytra Ásahrepps er samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 7 fráveitugjald hellir 0,25% af fasteignamati húss og tilheyrandi lóðar samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 8 gjöld fyrir tæmingu rotþróa er samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 9 sorpbirgð og sorpeyðingargjöld samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Og gjaldaliðar númer 2, 3, 4, 7, 8 og 9 eru fyrsti annar, fyrsti þriðji, fyrsti fjórði, fyrsti fimmti, fyrsti sjötti, fyrsti sjöundi, fyrsti áttundi og fyrsti níundi 2022. Þar sem fasteignagjöld er samtals 35.000 krónur eða lægri, skal þá aðeins vera einn gjaldagi sem er fyrsti fimmti 2022. Og einnig gerst aðalinn kostur að greiða fasteignagjöldin í einu lægi og skal gjaldagi vera eigið síðar en fyrsti sjötti 2022. Einn dag er síðasti virki dagur í sama mánuði og gjaldagi. Fasteigna eigendum 67 ára aldri og öryrkjum 75% og meira sem búi eigin íbúðarhúsnæði skal veittur afsláttur af fasteignaskatti og fráveitu og rotþróargjaldi að viðkomandi íbúðarhúsnæði samkvæmt reglum samþykktum á sveitarstjórn. Númer 10 leyfisgjöld vegna hunda og kattahalds samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Númer 11 byggingarleyfisgjöld, afgreiðslu úttekta og mælingagjöld skipulags- og byggingarnefndar og skipulags- og byggingarfulltrúa leggjast á samkvæmt sérstakri gjaldskrá. Og gjalddagar er dagsetningar reikninga og eindagar 30 dögum síðar. Aðru leyti gilda lög um tekjustofna sveitarfélaga og gjaldskrár um viðkomandi tekjuleiði samþykkt þessi álagningu prósentur af sleppu gjaldskrár skal birta á heimasíðu Rangárþings ytra. Orðið laust. Þessu hljóðs, þessi geta samþykkt gjöverki. Laðum samþykkt samhljóða. Það er liður 19. Tillaga reglum um afslætti til 11 örorku lífeyrisþega árið 2022 til afgreiðslu. Þar lögð fram til að reglum um afslætti til 11 og örorku lífeyrisþega fyrir árið 2022 orðið laust. Engin hversu hljóðs, þessi getur samþykkt geimverki. Félag samþykkt samhljóða. Deytveitu kjörkjörn og fulltrú á greiðslu fyrir nefndarstörf til afgreiðslu. Það til að kjörkjörn og fulltrú á greiðslu fyrir nefndarstörf. Verði óbreytt frá því sem þau hafa verið frá 1. nóvember 2016 sem verður samþykkir sveitarstjórnar þar um. Magnús, gjörðu svo vel. Ég ætla að koma hérna félögum mínum ávart, ég er ekki búin að undirbúa neitt með þau. En að því ég er varamaður þá fór og var ég að rannsaka greiðslur til varamanna. Og þarna á... Þetta er hérna, fyrir ekki. Já, og hérna í... Í fundargerð, 14. júni 2017, þá er talað kjör fulltrúa. Við gerum nú að skrolla aftur niður. Og það er hérna tillögur fyrirkomulag stendur. Og það er skipt í tvennt. Annars vegar nefndalaun sem greiddur mánaðarlega og nefndalaun sem greiddur fyrir hvert fund. Og það sem er greitt fyrir hvert fund eru formenn annar að nefnda, almenni nefndamenn, hvað hækkunin er. En í flokknum, þarna nefndalaun greitt mánaðlega, þar eru oddviti og sveitarstjórnarmenn og varamenn, bæði hreppsráðs og sveitarstjórnar. Þannig orðanna hljóðan er svo hérna að varamenn eigi að fá greitt laun í hverjum einasta mánuði. Ég vildi benda ykkur á þetta, ég er ekki að fara fram á neitt, en ég að því að ég er rannsakaði þetta pælt í þessu, þá blasir þetta við. Ég veit alveg hvernig þetta er gert og hefur verið gert, en þetta stendur bara allt annað. Takk. Kannski að fletti upp þá bara samþykktunum, sko. Margarna. En þetta er líka svona sett upp í fundarskjalinu sem að fylgir, skjalinu sem fylgir þessu lið, hvað sem við erum að fara að semja, það er þar undir gildandi nefndarlaun frá 1.11.2016. Það er eitthvað sem við farið langar mér og það er jöfn. Það búst. Já, þetta er bara verið óbreytt í mörg ár og alltaf vísa í sömu skjölum, þannig að það er eitthvað. Að laga í þessu þá er það bara, hvað ég var að segja, framkvæmdatriði. En ég meina að það er verið að samþykja það sama og hefur verið samþykkt núna í mörg ár. Eða alveg frá 2016 í rauninni.
Þannig að hérna þannig er það. Þannig að það þarf eitthvað að stúdera það ef það hefur eitthvað gert öðruvísi heldur en hérna, ætlunin var. Taka fram öll skjöl og svo framvegis. En það er aðalega upphæðirnar sem umræðir sem að skipta máli hér. En sjálfsagt að bara skoða þetta. Hvort að þannig er einhver villa á ferðinni. Enginn hefur kvarta. Haraldur. Já, takk. Já, en á hvernig er að vera setja sér okkur að skoða núni. Ná, það er ekki alveg rétt enginn hefur kvarta. Magnús spennt á þarna. Já. Það er eitthvað smitlaður í gangi. Þannig að fyrst okk geta orðið hér og svona. Það er bara þannig. Takk fyrir. Og ég hef náttúrulega þetta sem bara eitthvað sem við þurfum að skoða og lagfæra eftir þörfum. Þetta, ef þetta hljótt lítur þetta að þeir menn hafa kannski ekki alveg lesið allt þegar að verið að gera þetta eða verið sett upp eitthvað við hlust. En þetta er bara hlutur sem við þurfum að hafa reynu bara fyrir framtíðina svo næst sé hægt að samþykja þetta og allt sé eins og á að vera. Þeir sem getur samþýtt þessi tillögum kjörkjörnum fulltrúa, hver kjörn eru fyrir ykkur fulltrúana við sem skefum er skef til hann samþýtt samfélag Ágúst og við bænta þessu fundakinn skoðum sérstaklega það er kannski bara alveg nóg að hérna þetta verður bara skoðað já, við bara bæta það við í hérna fundakinn. Já, ég er náttúrulega bara að hérna segja ykkur frá hvað skraði á mig, en hérna, en ég hafði samband við Klöru og benti hennar á þetta líka og hún sagðist ekki vita betur en þetta ætti bara að vera svona eins og þetta hefur gert, en hérna, þetta er eitthvað stingur í stúr. Það var ekki bara bæta við, ábending kom fram varandi greiðslu til varamanna sem sveitarstjóri fælið að skoða að taka saman gögnum eitthvað slíkt. Gott mál. Förum við saman. Förum við lið 21. Rekstaráætlun félags- og skólaþjónustu 2022 til afgreiðslu þar er lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti fjárhagsáætlun skólaþjónustu, félagsþjónustu, málaflokks fatlaðs fólks og heimaþjónustu fyrir rekstraráætlun 2022. Orðið laust. Engi hver sé hljóðust þeir sem geta samþykkt gjömerki til hennar samþykkt samhljóða. Lið 22 rekstaráætlun 2022 fyrir tónlistaskólan. Til afgreiðslu þar er lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstaráætlun og skiptingu framlaga fyrir tónlistaskóla Rangæinga BS. Fyrir ára 2022, orðið er laust. Engi hvað þessi hljóðust þeir sem geta samþykkt gjömerki til að samþykkt samhljóða. Rekstaráætlun sorpstöðar 2022 til afgreiðslu. Það er lagt að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstaráætlun fyrir sorpstöð Rangárvallasýslu BS fyrir ára 2022, orðið er laust. Engi hvað þessi hljóðust þeir sem geta samþykkt gjömerki til að samþykkt samhljóða. Lið 24, fjárhagsáætlun Vatnsveitu 2022 til afgreiðslu. Það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstraráætlun fyrir Vatnsveitu Rangárþings ytra og Ásahrepps BS fyrir ára 2022. Orðið laust. Þeir sem geta samþykkt gjömerki til að samþykkt samhljóða. Liður 25 rekstraráætlun 2022 Suðurlandsvegur 1-3 til afgreiðslu. Það er lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstraráætlun Suðurlandsvegur 1-3 fyrir rekstraráætlun 2022. Orðið laust. Þeir sem geta samþykkt gjömerki. Ykkur á móti, til að samþykkt með 4 matkvæðum, 3 á móti, Margrét Harpa, liður 25. Já, takk fyrir. Við ætlum að fá bara að bóka við þennan lið. Ég sendi sveitarstjóra bókun. Kjörsveif. Sjá, þetta er í rauninni bara uppfærð samskona bókun og við bókuðum í fyrra.
Undirrituðum, sem sagt það búið uppfæra tölur, undirrituðum finnst óboðlegt að enn eitt árið leggi stjórn Suðurlandsvegar 1-3HF fram rekstraráætlun sem gerir ráð fyrir rekstratapi félagsins. Í þetta sinnum tæpar 12 milljónir fyrir árið 2022 og í áframhaldandi neikværi afkomu í langtíma áætlun 2023-2025. Með við útkomuspá árið 2021 ljóst að taprekstur Suðurlandsvegar 1-3HF árin 2010-2021 yfir 200 milljónir króna. Á 37. fundi sveitastjórnar 10. maí 2017 samþykkti sveitastjórn samhljóða tillögu álistu að selja hluta Rangárþings ytra í Suðurlandsvegi 1-3HF. Undirrituð furða sig á að sveitastjóri hafi ekki framfyllt ákvörðun sveitastjórnar og hvetja sveitastjóra til að vinna af alvöru að því að selja þennan hlut. Undirrituð hafa fulla trú á að hægt verða snúa reksturinn við til hins betra í höndum einkaaðila. Það ekki lögboðið hlutverk sveitafélaga að eiga og reka verslunar og þjónustuhúsnæði og væri þessum fjármunum betri varið til dæmis í byggingu nýs leik og grunnskóla eða í aðrar aðkallandi fjárfestingar í grunnþjónustu sveitafélagsins. Og undir þetta ritum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Takk. Takk fyrir það. Og bókun D-lista er hljóðar þessa leið rekstur Suðurlandsvegar 1-3HF hefur gengið betur með hverju árunum og er nú svo komið allt rými í húsin er nýtingu og fá færri pláss en vilja. Rekstartap er tilkomið vegna afskrifta. Eignarhluturinn hefur verið kynntur fyrir fjárfestum og myndi verið haldið áfram og sjálfsagt að skoða öll tilboð með opnum huga. Rétt er að benda á að sveitarfélagið hefur ekki greitt neitt með rekstri fasteignafélagsins síðustu árin en eigendur fasteignafélagsins lögðu inn aukið hlutafé á árunum 2015-2017 til að fjármagna innréttingu afstæðið hússins og komin í gagnið. Því er lokið og tókst vel og við erum því bjartsýn á framtíð þessara verslunar og þjónustumiðstöðvar sem miðin er. Björk, Haraldur, Hugrún, Ágúst. Hann leiðir 26 rekstaráætlun 2022 fyrir Oddabjörs til afgreiðslu. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstaráætlun fyrir Oddabjörs fyrir árið 2022. Orðalaust. Þessi geta samþykkt G-merki. Tillagan samþykkt samhljóða. Leiðir 27 rekstaráætlun 2022 húsakynni BS til afgreiðslu. Það lagt til að sveitarstjórn staðfesti fyrir sitt leyti rekstaráætlun fyrir húsakynni BS fyrir árið 2022. Orðalaust. Þessi geta samþykkt G-merki. Til hann samþykkt samhljóða, lið 28 fjárhagsáætlun 2022-2025, setni umræða. Það lið 29.1 fjárhagsáætlun 2022 tillögur til endanlegrar afgreiðslu. Hér eru erindi og tillögur sem árum 2021 var vísa til umfyllunar við gerð fjárhagsáætlun 2022 og hafa þar hlotið umræðin eftir að taka til endanlegrar afgreiðslu í tengslu með framlagða fjárhagsáætlun. Erindin eru listuð í málnúmeraröð og það er málnúmer 210.03 Árbæjarkirkjugarður girðing. Fyrir liggur ósk frá sóknarnefnd Árbæjarkirkju styrk að upphæð 425.000 til verkefnisins árum 2022. Og lagt til að samþykkja styrkin og byggja það á þeim viðmiðnarreglum sem í gildi eru milli sambands íslenska sveitarfélaga og kirkjugarðaráðs. Orðið er laust. Ekki þessi hljóðust þessi geta samþykkt G-merki. Til að hann samþýtt samhljóða. Mál númer 235, málinu hestamannu hestaskötu hellu. Í samræmi við þar umsóknir sem liggja fyrir þáttöku verkefni flutning eldra hestaskverfis á Rangabakka er lagt til að áætla 75 miljónir krónur til verkefni sinns árum 2022. Orðið er laust. Þessi geta samþýtt geimerki. Til að hann samþýtt samhljóða. Mál númer 210-30-33, stækkun kirkjugarðs Hábæjarkirkju. Erindi liggur fyrir frá sóknarpresti og sóknarnefnd Hábæjarkirkju í Þykkvabæ varðandi stækkun kirkjugarðsins í samræmi við viðmiðunarreglur kirkjugarðaráðs og sambands íslenskra sveitarfélaga. Endanleg kostnaðaráætlun fyrir verkefni liggur ekki fyrir en lagt er til að gera ráð fyrir 2 milljón króna á fjárhagsáætlun til verksins árið 2022. Orðið er laust. Þessi geta samþykkt G-merki. Til hann er samþykkt samhljóða. Mál númer 210-60-24 til að álista frístundastyrki. Fulltrúar álista í sveitarstjórn Rangárþings situr að leggja til að komið verða að fót frístundastyrkjum barna og ungmenna frá og með næsta áramótum. Vil ég ekki fylgja þessu eftir? Orðið er laust þessa tillögu. Engi hvað þessu hljóðs. Þessi geta samþykkt tillögu að gera merki. Þessi sem er á móti. Til enn hafna við fjórum atkvæðum, þrír og samþykkir og það er bókun D-lista. Á undanförnum árum hefur verið farið svo leið hér í sveitarfélaginu
Að gera beina styrktarsamninga við félög sem sinna æskulýðsstarfi með þeim hætti hefur verið hægt að halda öllum þátttökugjöldum í lágmarki. Þannig að allir eigi þess kost að taka þátt í því sem hér er í boði. Ef breyta ætti þessi fyrirkomulagi og vera með beina frístundastyrki til iðkenda þá þyrfti samhliða að endurskoða þetta fyrirkomulag. Við teljum ekki rétt að gera það sinni enda hefur þetta reynst ágætlega að því erum við best vitum. Björk, Haraldur, Hugrún, Ágúst. Margrét Harpa, gjörðu svo vel. Já, takk. Ég óska eftir örlitlu fundarhlé. Fundarhlé, samþykkt. Já, ég ætlaði að fá að bóka bókun álista. Fulltrúar álista í sveitastjórn harma þessa niðurstöðu meirihluta. Að veita frístundastyrki er margreynd aðferðafræði margra sveitafélaga og hefur reynst vel. Og undir þetta veitum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús Hrafn. Takk fyrir það. Það mál númer 210-60-44, fasteignamat 2022. Það lagt til að fasteigna skattur vegna atvinnuhúsnæðis í C-flokki lækkar 1,65% í 1,5% árið 2022. Til hann sett fram til þess að koma til móts við atvinnurekendur í sveitafélaginu og til að hvetja til byggingar atvinnuhúsnæðis en sveitafélagið hefur nú meðal annars skipulagt og undirbúið nýtt framtíðarhverfi með atvinnuþjónustu og iðnaðarlóðum sunnan Suðurnesvegar við Hellu og það reiknum með að hefja gatnagerð og úthlutun lóða fljótlega á nýja ári. Orðið laust. Þessi geta samþykkt G-merki til hann samþykkt samhljóða. Mál númer 211-0002 frá Heilsuíþrótta- og tómstundanefnd. Heilsuíþrótta- og tómstundanefnd. Lagði til að sérstaklega yrði veitt fjármagn til þriggja verkefna næsta ári. Það er skatepark Hella, útisvæði Hellu og heilsjöfnandi samfélag. Samþykkt að áætla 15 milljónir króna í fjárfestingu fyrir skatepark og opin svæði og 2 milljónir króna í heilsjöfnandi samfélag. Orðið laust. Þessi geta samþykkt geimverki. Til að samþykkt samfélag. Mál númer 211-0004 frá atvinnu jafnréttis- og menningamálanefnd. Atvinnu jafnréttis- og menningamálanefnd lagði fram minnisblað með tillögum áhersluverkefni í forgangsröð. Lagt er til að setja fjármuni í eftirfarandi verkefni í fjárhagsáætlun 2022. Með töðugjöld verður 2,2 milljónir, 17. júní 800.000, Rangarþing Ultra 500.000, þróun áfangastaða deiliskipulag 3 milljónir, fræðsluskilti og þjónustuskilti á Hellu 2 milljónir króna. Uppskera hátt í 200.000 og Helluþón 600.000. Orðið laust. Þess getur samþýtt geimerki. Til hann samþýtt samhluða. Málnum 211-0064 styrkbeinu frá Rangabakka EHF vegna undirbúnings landsmóts 2020. Lagt er til að styrkja Rangabakka EHF 2 milljónir króna til undirbúnings landsmóts hæstamanna 2022. Orðið laust. Þessi getur samþýtt geimerki. Til hann samþýtt samhluða. 29.2 fjárhagsáætlun 2022-2025 er lögð fram til afgreiðslu. Áætlar heildartekjur Rangþings ytra A og B hluta árið 2022 nema alls 2.527 milljónum króna. Rekstragjöld eru áætluð 2.062 milljónir og þar af reiknar afskriftir 130 milljónum. Fjármagnsgjöld eru áætluð 108 milljónum króna og rekstra niðurstaða eru áætluð jákvæð 227 milljónum króna. Veltifjár frá rekstri er 308 milljónir og eignfærða fjárfestingu A og B hluta verður varið 560 milljónum króna og afborgun lána 182 milljón. Gert er ráð fyrir eignasölu að upp að 156 milljónir króna og nýri lántöku að upp að 200 milljónir árunni 2022 vegna hönnunar og framkvæmda við skólasvæði og Hellu. Skuldir og skuldbindingar eru á þeirri áslok 2022 alls 1.979 milljónir og eigið því 2.503 milljónir króna. Eignir í áslok eru á allar 4.482 milljónir króna. Að framlega hlutfallið 2022 er áætlað 8,4, veltufjár hlutfallið 2022 áætlað 0,72 og eiginfjár hlutfall 2022 er áætlað 0,52. Rekstrar jöfnuður 3 ára samkvæmt sveitarstjórnar lögum er áætlaður jákvæður 366 milljónir króna og reikna skuldaviðmið samkvæmt sveitarstjórnar lögum verður 62,5% árum 2022 og skuldahlutfallið 78,3%. Fjárhagsáætlun áranna 2022 til 2025 er þar orðilaust hana hér og nú. Ekki hverjast fjóðs. Þessi geta samþykkt fjárhagsáætlun við sannskeið merki. Sem á móti. Fjárhagsáætlun er samþykkt með 4 atkvæðum, 3 er á móti. Og mér langar að gera tillögu samt að hérna bókuna þökkum starfsfólki fyrir. Við komum með margtarfa. Já, ég ætlaði kannski bara að fá að bóka
fyrst að því að ég er til í, já, ég tek alveg heilsugur undir á bókun sem að oddvita er með í huga. Jósveig. Já, ég búin að því, ég var bara á því fyrir svona. Bókun á lista. Fulltrúa á lista í sveitastjórn Rangaþings Ytra hafa aðrar áherslur fulltrúa D-lista í ráðstöfun fjármagns og eigna sveitafélagsins á komandi ári. Tekjur sveitafélagsins hafa undanfarin ár verið umfram áætlanir en á móti gengur erfiðlega að halda niður í rekstrakostnaði þess. Því er full ástæða til þess að skoða reksturinn frá öllum hliðum og er verkbókald sem hefur verið í innleiðingu í tæp 3 ár, einn liður í því. Sveitafélagið skuldar enn mjög mikið þrátt fyrir auknar tekjur og útlit er fyrir auknar lántökur á næstu árum vegna byggingu nýs leik- og grunnskóla. Því þetta leggja aukin þunga í að selja eignir sem ekki nýtast til lögboðinnar starfsemi til þess að minnka lántökuþörf. Litlar sem engar umræður hafa verið í sveitastjórn í vinnu þessarar fjárhagsáætlunar en svokallaðir vinnufundir fjárhagsáætlun hafa mestu farið í kynningu á tölulegum upplýsingum sem væntanlega endurspegla áherslur fulltrúa D-lista. Og undir þetta ritum við Margrét Harpa, Yngvi og Magnús. Takk fyrir það. Að sameiginleg bókun þá sveitastjórnar undir liðnu fjárhagsáætlun myndir hljóða þessa leið. Sveitastjórn þakkar starfsfólki í sveitafélagsins fyrir mjög gott starf við undirbúningu gerð fjárhagsáætlunarinnar og jafnframt vill sveitastjórn nota tækifærið og þakka öllu starfsfólki í sveitafélagsins fyrir vel unnin störf á árinu með óskum gleðileg jól og farsælda nýja ári. Samþykkt þessu. Þá er liður 29 fundaáætlun sveitastjórnar og byggðarráðs fyrir árið 2022 til afgreiðslu. Hér er lögð fram tillaga að fundaáætlun sveitastjórnar byggðarráðs og skipulags- og umferðarnefndar til loka yfirstandandi kjörtímabils árið 2022. Orðið laust. Þessi geta samþykkt gefa mörkum. Til að samþykkt samhljóða. Liður 30 hjól- og göngustígar hella og Hvolsvöllur að tillaga framhald verkefnisins. Fyrirliggur greinargerð vinnuhóps sem mögulegan hjóla og göngustíg milli þorpanna og sem næstu skref í fýsileikakönnun á framkvæmdinni er lagt til að sveitarfélagin sækjum styrk til vegagerðarinnar og Landsnets og þegar niðurstaðan liggur fyrir varandi slíka styrki væri staðan tekin að nýju varandi framhald málsins. Orðalaust. Þeir skal samþykkja verki til að samþykkja samhljóða og við felum sveitastjóra að vinna þetta mál þá áfram. Lið 31 skoðan um sameiningu sveitafélaga. Það erindi frá Skaftárhreppi með óskum að kanna möguleika til sameiningar sveitafélaga Skaftárhrepps, Mýrdalshrepps, Rangaþings eystra og Rangaþings ytra. Afgreiðslu erindisins var frestað á síðasta fundi sveitastjórnar og ákveða að láta fyrst fara frá könnun afstöðu íbúa Rangaþings ytra til sameiningar þessara sveitafélaga. Í millitíðinni hafði sveitastjórn Mýrdalshrepps ákveða að taka ekki þátt í slíkum sameiningarviðræðum að sinni. Og niðurstöðu könnunar sem Maskína hef framkvæmdu fyrir sveitarfélagi dagana 1. til 8. desember liggja nú fyrir. Þá gerð könnun meðal íbúa Rangaþings ytra náði könnunin til 978 en 603 svöruðu könnuninni eða 61,7% svarhlutfall. Niðurstöður urðu þessar. Það var 21,2% sem greip því að hefja að viðræður sameiningu við Skaftárhrepp og Rangaþings eystra. 35,3% sem að hversu að hefja viðræður sameiningu við einungis Rangaþings eystra og 43,4% sem vildu hætta frekari viðræðum sinni að sameinast öðrum sveitarfélögum. Og niðurstöðu gefa til kynna að ekki sé mikill áhugi fyrir því að taka þátt í þeim viðræðum sem Skaftárhreppur óskar eftir. Og sveitastjórn hafnar því erindi Skaftárhrepps orðalaust. Þessi geti samþykkt þetta að gefa merki til að samþykkt samhljóða. Liður 32 er samþykkt vatnsvernd á Suðurlandi. Það er bréf frá heilbrigðiseftirliti Suðurlands varðandi nýja samþykkt vatnsvernd. Og það til að sveitastjórn Rangaþings ytra gerir ekki athugasemdir við nýja samþykkt vatnsvernd á Suðurlandi. Orðalaust. Þessi geti samþykkt að gefa merki til að samþykkt samhljóða. Liður 34, það er frá sambandi íslenskra sveitarfélaga fundur númer 903 fundagerð frá 2017-2021 undir kynningar. Og liður 33 er viðbrans og aðgerða allir vegna COVID-19. Það er ýmis skjöl og leiðbeiningar frá sóttvarnar yfirvöldum lögð fram til kynningar. Þá er ekki meira fyrir þessum fundi og loknum yfirlestra fundagerð og undirritun. Og þakka ykkur fyrir góðan fund. Takk fyrir. Takk.